bangin lum, bang hong sung en aw. Zomi galkapte a lungciam ve ni, Zogam pal lun ding mi zatan hai banga. Sia lungliap lo aw, sianin nong huai dia, kamsate vangin takheh takheh cin ni. Tun le zua lai zom, cin le tuaite aw, haksa gentheihna lungkhamna i tuak zongin, sia lungliap kei ni, sia nuamsa Zogam, tua ngong tung pah ding hai banga khang e. Zomi galkapte a lungciam ve ni, Zogam pal lun ding mi zatan hai banga. Sia lungliap lo aw, sianin nong huai dia, kamsate vangin takheh takheh cin ni. Zogam galkap pianna. Ei. Zogam galkap ka kipianna. Zogam galkap ka kipianna. Tua kipan. Tua kipan. Ka dam sung a ding ahi. Ka dam sung a ding ahi. Upa ma bang patsa Zomi galkapte sulnung hong zui-in, semmi gia bang zun ve ni. I Zogam nunnuam, tua lenna gam, nun bang in nuam e, sianin hong kem e. Zomi galkapte a lungciam ve ni, Zogam pal lun ding mi zatan hai banga. Sia lungliap lo, sianin nong huai dia, kamsate vangin takheh takheh cin ni. Zomi galkapte a lungciam ve ni, Zogam pal lun ding mi zatan hai banga. Sia lungliap lo, sianin nong huai dia, kamsate vangin takheh takheh cin ni. Hello, takheh takheh Zomi, i dam kim hiam aw? Nisuah nitumna lama omte ahi zongin, tulaitakin ah i Zogam sungah ahi zongin thupiang lapiang tuamtuamte hangin ah i zingthawh a nuam hiam? Zogam sunga om Zomi khempeuh hi taleh, nisuah nitumna ah, West lamah, gamdang a om, East Asia, Middle East a omte i hi zongin, Pasian in ah cidamna hong pia in ah tuni ciang zingthawh a nuam hiam cih khatvei a thakin kiho a ngei. Good morning, good morning, nitak pha, zing pha, mingalaba, maw taw. Zogam galkapte zongin thu gen ding ahih manin share tampi na piaksak un, hun sawt lo inah ZRA Eastern Command paninah thugenna zong om ding ahih manin share na piaksak un, mi khempeuh theih dinginah Zomi ka hi na cih limlim le tuninah ZPCC fundraising pen share na piaksak inla tha pia in tha na san in cih khat vei a thakin hih lai mun paninah hong tangko ung ei. A masa in dam kim hiam o? Zogam lama omte, i mipi sapihte na hi zongun, koikoi a omte na hi zongun, hih paninah kalsim inah hong zom kik thei Zogam galkapte a ding Zogam phuh nadinga i masuanna fundraising i zon i nasepna pen tuninah kal a tawpna lam hi ta ahih manin tu inah hong zom thei kik ka hih manun mipi in a ngaklah, mipi in a lawp mahmah, i Zogam galkapte in cik ciangin thu hong gen diam, ahih kei leh i Zogam cik ciangin ah ei khut sungah om ding hiam, namdangte cik ciangin hawlkhia ding hiam cih pen tuninah i ngaklah mahmah ahih manin thu tampi kong gen ma inah tu inah a masa penpen inah, a diak inah i nasepnate lawhcing inah Zogam pen tuninah Zogam i kalsuanna ZRA Eastern Command hi ta leh ZPCC nasepna tuninah hih ciang Pasian hong gualzawhpihnate hi ta leh a munmunah i galkapte zong cidam ahih manin a diakin, a masa inah thu tampi kong gen ma inah ZRA Eastern Command paninah Zogam galkapte tung paninah a masa in gamdanga om mipihte ading thapiakna, mipihte adinginah Zogam galkapte a panpih huaina, amauten a lungdamna ahi zongin i panpihnate tung panin a lungdamna ahi zongin amau inah tu laitakinah ZRA Eastern Command inah thugenna hong nei ding ahih manin a masa pen inah share, comment na piaksak unla tu laitakinah ZRA Eastern Command te thugenna ngai ding hih manin a masa in amau a sam hi ni inah, a masa inah Zogam galkapte ZRA Eastern Command te note inah thu nong gen nadingun hih lai mun paninah ZPCC fundraising paninah note hong muak ung ei, a masa pen inah thu hong gen vo le. Tuna ko Eastern Command lam paninah i gam zong ko zong tu laitakinah tha kinga mahmah inah mipite hi taleng ko thautawite hi taleng unah i gam pen a bit theih nadinga panmun nasia takin mun khempeuh ah ka lak a ka om zihziah laitak uh hi unah no hih gamdanga omte hi ta leucin mun tuamtuam a omte hi ta leucin nomau i nong piaksa supportnate hi ta leh no in nong bangci dia kote kitangsap nong siknau tawh tu ciang dong inah i gam le i lei tu ciangciang Pasian hehpihna tawh bangci dia cing a kem in om hi ung. A kuamah khempeuh inah gamdanga om nungak tangval nupi papi hi ta leh nu le pate hi ta leucin nomau man ma nong panpih dih uh a bangci dia sum le pai mah tawh nong panpih ziahziah ding uh tua mahmah hong lunggulh masa ung. A masa inah ei a dinginah thagum hatna bangmah kinei lon hi le zong Pasian inah i gam le i lei Zogam le Zomi a kici khempeuh pen Pasian hong piaksa i leitang pen namdangte khutnuai ah pen a tun dih kipha lo ahih maninah sun tawh zan tawh ko i mu lo liangin guahzu meikai nuai phalbi nuai ah gam nuai tengah i gam le i nam a dinginah thatang tawh na sem inah hih ci bangin i minam ka khual luat manunah ko zong tu laitakinah mun khempeuh ah panmun a la zihziah hi ung. I gam le i lei mah sum le pai tawh hong huh zoten sum le pai tawh hong huh inah thatang tawh ko lam pan thatang tawh ka hih manunah nomau man nong panpih te ding un ci ko tung paninah huhna hong ngen nuam hi ung. I gam pen bangci dia eimah in i zun kei leh kuan hong zun ding hiam? I gam i lei a dinginah bangci dia mihing lam pan ahih leh ei mi bangin thagum hatna thatang hatna nei kang ahi zong Pasian khatna Pasian ka muanna hang unah tuni tan ciang donginah buaina haksatna ka tuak phial uh zong Topan kote hong kem inah nu le pa pastor Pasian nasemte in kote a di thu nong etsakna hang unah tu tin tan ciang donginah i gam le i lei a dingin ka nasepna khempeuh uh ah ka hihna bangbang uh ah Topa nong ompih in hong gualzawhpih hi. Tua ahih manin ah no hih Zomi sunga gamdang mun tuamtuam a omte in ah ZBBC panin ah fund sum pen nong na khiat ziahziah nading un ah ci-in i biak Pasian Jesu min tawh gam le nam ading na sepna uh tawh ci-in ah keimah nong cial sonson nuam hi lai ing. Tu-in mailamah i nasep ding pen tam citakin tam in ah i gam le i lei a hong nawngkaisak i galte Pasian min mah tawh i nawhkhiat kei leh lem lo ding ahih manin ah Pasian thu mah tawh kalsuan khawm in ah bangci dia i gam i siansuah zawh nadingin ah mipite mahmah in tha mahmah zong nong piak nading uh leh ko lam pan zong tha kingah mahmah hi cih teng tawh thu bang ia gen siam keimah ta se leng in ah hong gen hi ning in ah no a kuamah khempeuh a beisa na huhsa vanteng uh zong lungdam mahmah ung. Mailamah zong ko nasemte adingin ah bangci dia no an nek tui dawn a silhten a kipanin ah nong huh mah bangun mailamah zong i gam ka huhbit zawh nadingun thauvui thautang te nangmah mah in nong sik zawh semsem nadingun zong hong heh huhna hong ngen nuam beh hi lai ing in ah tua ciangin ah a kuamah khempeuh in zong thungetna mahmah zong a masa penpen in ah thungetna mah Pasian kiang mah kisam pen ahih man thungetna zong hong panpih lai mahmah un. Ko pen gilkial dangtak om mah ta se leh i gam le nam i minamte ka vei luat man un ah bangzah takin gimin tawlin om mah ta se leh ung thuak tentan in ah tua khangthakte tua hong piang lai dingte le hong piang khinsate khual luat man le i minam i gam le i lei midangte khut sungah tun ding pen na kisa mahmah ahih manin ah nomau mah in a kuamah khempeuh Zomi a kici khempeuh in ah sum le pai a kisap le zong sum le pai tawh nong panpih ding uh tua mahmah lunggulh ung. Kote kitangsappi pen in ah bangci dia galvan tuamtuam cihte zong kisam in hi le zong Pasian in ah a hun zui in ah kitangsap hun in hong pia hong sik ahih manin ah note mahmah in zong mailamah kote i nasepna khempeuh ah mipi mahmah in zong tha kipia tute ko zong ka nasepna khempeuh ah citak taka a zua ham nuai ah gam le nam a nasem ci a ko zong ka kiphiakkhiat mah bang un ah mipite mahmah in zong bangci a thapiak a kuam khempeuh i siam ding mahmah kisamsa ing. Mailamah Pasian in ah i omna peuhpeuh ah hong kibungcin theih nadingin ko thautawite mahmah a diak a dingin ah thungetna kisam ka hih man un ah thungetna tawh i gam le i lei ka puah zawh ka zun zawh nading uh le i gam sunga hong nawngkaisak i gal i sate ka nawhkhiat zawh nading un ah thungetna tawh zong hong panpih un ci-in mipite tungah zong huhna hong ngen nuam ing. Ko ka hih uh leh pen mi bangin ah pilna siamna bangmah nei lo, kicinna zong nei lo ahi hangin ah Pasian in a puhsa Zomi, Pasian in a bawlsa Zomite minam dangte khutnuai a om ding pen Pasian zong deih lo ding hi. Tua ahih mah bangin ah kote nasepna khempeuh pen no zong nong theihna uh zong om ding in ah pawlkhatte in ah tel lopi in ah ko i nasep zia dan le ko i pai zia dan hong minsiasak nuam zong tampi tak om hi. Ahi hang tuate khempeuh pen ko thuakzawhna, Pasian in thuakzawhna hong piakna tawh hih ci banga thuak tentana om ka hi uh a. Ahi hang mailamah i nasepna khempeuh ah i lawhcin theih nadingin ah khatna ah Pasian hi a, nihna ah tua ahih mah bangin ah mailam i sep i bawlna khempeuh ah Pasian lawhcinna daupaina matut gualzawhna hong piak theih nadingin ah kong it Zomi a kici khempeuhte tungah thu nong etsak ding uh tua mahmah lunggulh ung. Tua teng hi in ci ei, kei kong gen nop a dangte gen nop tampi om mah ta se leh zong ko ka omna uh zong ci mai ni. I gam le i nam a nasem i hih manin ah bangci dia thakhat thuthu i thei i hih manin ah tua teng hong gen nuam hi ing ei leh lungdam mahmah ei. Lungdam ei, lungdam ei. Tara Eastern Command paninah thu nong gen theih manunah tu laitakinah gamdangah om note adinginah zong hong panpih sum le pai hong khia i mipi sapihte ahi zongin ko gamdang paninah note adinginah zong ka hih theihna bangbang uh tawh sum le pai hitaleh note mah banginah ka hih theihna bang uh tawh ka neih sunsunte uh tawh ZRA Eastern Command a thapia in Zogam a bit nading, Zogam i kepzawh nading, Zogam sungah i galte a bei nading, Zogam Charter siksana ZPCC ZRA Eastern Command kalsuanna tuninah a lawhcin semsem nadinginah note tawh khut kileninah mapang khawm i ung cih supporter tenah a thakin ahi paninah a thapia le hong hanthawn ung ei. No zong na lungkia kei unla thungetna hong phawk ung. Topa in hong kem ding hi. Zogam, Zomi, na mipih, na sapihte adingunah na hih theihna munmunah Topa in a vantung mite tawh hong kem henla citaktakinah i Zogam a kilam dinginah Topa in hong tonpih ngiat ta hen. ZRA Eastern Command khempeuh note tungah zahtakna le itna le lungdamna hong ko ngei. Topa in thupha hong pia hen o. Lungdam ei guai, tu laitakinah ZRA Eastern Command te tung paninah, amau tung panin i zak mah bangin tuni-ah i nasepna, Zomi khempeuh in i nasepna pen tuninah na kitangsam mahmah ahihna zong ZRA Eastern Command te tung pan i za a, tuninah i mapannate hanginah zong tuninah amaute inah an nek tui dawn, silh le ten hitaleh kitasam liang loin om lo a, khuadam khuavot nuai-ah i minam adingin na semin genthei haksat thuakin tuni inah a omnate tunin i muh manin i lung mimal kiminah tha pia inah i minam ading i gam sungah Zomite i kalsuanna, i Zomi movement-te a tangtun theih nadingin i makaipite patsa, i makaipite phuhsa, Zomite thuneihna Zogamah a om nadinginah, a kilam na, a lawhcin nadinginah ma i pannate, i kalsuannate tuninah ZRA Eastern Command paninah lungdamna i taleh amaute in a lungdamnate uh mipite tungah hong gen uh ahih manin mipite in zong tha pia in kipum khatin tuninah amau cih mah banginah ZPCC fundraising paninah na panpihnate khempeuh taleh a tuamtuam paninah na panpihnate khempeuh taleh amau kiangah lut ahih manin tunin a thahat nading le a kalsuan zawh semsem nadingin tuninah khatvei thasan khawm lai dih hiang cih khatvei a thakinah kihanthawn a ngei. Topa in thupha hong pia ngiat hen o. Zing ciang thai ciang lamah ahi zonginah ZRA Eastern Command paninah zong thugenna i ngah zawh semsem nadinginah i gam sungah daihna om semsem nadinginah a thakinah thungetna i taleh i mapan theihna tuamtuamah mapang khawm ni cih mipi khempeuh khatvei kihanthawn hi a ngei. Lungdam mahmah ei, lungdam mahmah ei. Tua banah tuninah ZPCC fundraising paninah nitak, a nitak a i tut zawh nitak 137na hi ta a, 1 million project i gel zawh a kipat zawh tuninah nitak 87na hi ta hi. Tua ih manin tunin i mapannate tuninah Topa in hong gualzawhpih ding ahih manin tu kal sung pen Pasian thupha hong piak leh 1 million project zawh nading ahih manin Nipi ni dong live kikhah ding hi. Tua ih manin hih sungah thugen nuam hi taleh a banbanin hong pai ding ahih manin tua ken ka gen ka man cianginah tu laitakinah USA gamah President kiteelna thak tungtawninah gambel mite adinginah a lungmawh huai le gam mi suak a suak nu le pa suak kei le tate in ngah lo ding cih ahi zongin gambel dingah a paite adingah lampi kikhak a bingte ahi zongin den ciainah genna om ding, dotna zong online paninah live paninah comment dotna i taleh om ding, a om nuam peuh, a gen a gel nuam peuh inah, a dong nuam peuh inah na at unla den ciai tuate khempeuh zong kicing takin genna om ding hi. Tua ih maninah i Zomi movement i kalsuanna YouTube panin zong na en unla tuni a i fundraising ticket te ahi zonginah hong kizom to ding ahih manin tuninah i nasepna pen lawhcing hi. Zogam Zomite i kalsuanna, Zomi movement tuninah i kalsuannate pen deninah i galkapte ZRA Eastern Command in a gen mah bangin i gam i lei ka it manunah kote zong i gam sungah haksapi in ka na om uh a, note in zong hong panpih in na hih theihna bangbang tawh ko ading hi taleh i minam ading hi taleh tha sanin nong kipawl khop uh a, ZPCC fundraising te tungah panpihna tha nong hat semsem ding uh hong hanthawn uh a cih mah bangin tuninah eite khempeuh a za ngai khempeuh inah tuninah lungkia lo inah Zogam Zomite in thuman thutak, thuman thutak i gualzawh dunginah Zogam, Zomi adin kalsuan dih hang cih khatvei kihanthawn a ngei. Lungdam mahmah ei, tu-in ah a masa pen in ah Zogam itna la khat ngai ni in ah, tua khit ciangin ah a hunte a thupi mahmah tu laitakin mipi in a lunglut le mipi in a theihnop United States kumpipa ci deuh le hang, ka kumpipa uh thuneihna pawlkhat tu laitak mipi a linglawng mahmahte genna om ding ahih manin, a mi hong gen ding pa kigen nai lo ding ahi zongin share, comment hi ta leh na piaksak un la, star hi ta leh na piaksak un la, i 1 million project a dingin ahi zong a khia nuam khempeuh in na khia ziahziah un cih khatvei a thakin kihanthawn a ngei. Zogam itna la khatvei a ngai hi ni ei. Gualkhuang in taikhua val ta, Zogam zang ni hong suak ciaiciai ta. Sim le mala Zo von tawite, tun sung khat piang lai zom hi hang. Gualbawl in kikhen nawn kei ni. Sin thu khat in tui bang luang khawm ni. Inn gua hah lo, gam gua hah ding. Tunu Zogam zuan huai sinte. Bangzah ze suan in kilem ni. Zomi lai zong cin le tuaite. Zogam tunu zun khawm ve ni. Na lai zomte tualkhia ding maw. Bangzah ze suan in kilem ni. Zomi lai zong cin le tuaite. Zogam tunu zun khawm ve ni. Inn gua hah ding siang zuan kik ni. Zun lo Zogam kua bangzah hiam? Sin lai vavang hong phong lua e. Melma sin thu vang khualai a, mal bang zek ding ka phal ngam diam? Tunu Zogam Zo von tawite, lungtawk sin thu gel kik ta ni e. Lungtuakna in zai thahatna, hih bang kikhen thei ding hi kha. Bangzah ze suan in kilem ni. Zomi lai zong cin le tuaite. Zogam tunu zun khawm ve ni. Na lai zomte tualkhia ding maw. Bangzah ze suan in kilem ni. Zomi lai zong cin le tuaite. Zogam tunu zun khawm ve ni. Inn gua hah ding siang zuan kik ni. Bangzah ze suan in kilem ni. Zomi lai zong cin le tuaite. Zogam tunu zun khawm ve ni. a ding siang zuan kik ni. Zogam tunu zun khawm ve ni. Innkuan a ding siang zuan kik ni. Takheh, takheh, Zomi a ngaih nop hia la, i late zong a hoih hia. La tel zong kisiam semsem in ah la khong na deuh leh nung in ah bel request khong kingen zel in lawmte in ah, star khong tawh kingen ziahziah in ah tuni in ah hih lai mun ah comment hong piate hi ta leh, star hong piate hi ta leh, hih lai mun ah comment na en kawmkawm ka hih manun, Zeta Loistan comment-te tung panin ah thugen ding zong a deih lai tampi om ahih manin, ahi zongin tuni in ah amaute tung panin hih zah kigensak ding a, zing ciang, thai ciang, thai sawn ciang in ah, Nipi ni ciang in ah zong a tawntung in ah kisam toto ding ahi zong, zing ciang lam in ah zong genna om to lai ding ahih manin, tuni in ah nang le kei na mapanna hih lai mun ah share na piak ciatciatna, star na piakna, comment hoih nono na piakna hangin ah tuni in ah i galkapte in zong a lungdamnate uh hong pulak uh ahih manin, nakpi takin lungdam hi cih khatvei lungdam kiko hang ei. Nuam mahmah ei, nuam mahmah ei. An khawng i ne khin hiam o, den bel thu tam hong gen man keng in ah, kei zong kei hun hong kipan kik leng a hoih didan hi in ah, koikoi ah i om dan a nuam tek hiam, nitumna lam hi ta leh tuni an khawng i ne khin hiam mah tawh. Ya, comment Pasian tanu in ah Mah Suh Vung Deih Cing ah lungdam ei, star 200, 120, 300, 2000, tungto detdet mawk ei, lungdam, lungdam. Topa in ah thupha hong pia ngiat ta hen o. Comment zong na simsak kawmkawm un la, media team te in ah Topa in ah i nasepnate a lai pan a hong ente khempeuh zong Topa in ah thupha hong pia hen la, tu in ah hunte a banin paito hi ni in la i ngaih khit ciangin ah, den a i cih dan in ah i 1 million project te zong tha pia in tha san ni, tua ciang in ah i ticket te zong mun tuamtuam ah hong tung ding ahih manin, i GoFundMe te zong na hawhsak un la, i hih theihna bangbang tawh tuni in ah lung kituak in ah, mainawt in ah tha san khawm dih hang cih khatvei kihanthawn hang ei. Lungdam mahmah ei. Tu in ah gamdang a om hi ta leh, tu laitakin lamkal a om US gam thumna a pai nuamte, tu laitak USA gam i leitungah USA i huzap hangin ah ei Zomi bek hi lo in ah gamdang minam tuamtuam buai cihtak kibuai ahih manin, hih thu tawh kisai in ah, eite lakah, Zomite theih nop hi ta, i theih loh hi ta leh dot theih ding hong gen ziahziah ding in ah, siapa a sam hi ni in ah, amah in ah, ama deih bangbang hun hong gen ding in ah, Zomite tungah hoih a sak bangbang hun hong gen ding, hun hong la ding in ah, siapa Sia Sian Pu a sam hi ni a ngei le. Na khutpi khawng na piaksak vo. Zomite tu laitak lamkal ah na omnate dot nop bangbang, dot theih laitak hun ahi maw? In ah hihte pen hih lam khawng le sum a kingen ding. Na deih, na theih nop, na dot nop om leh America standard bang ahih leh sum kipia, sum kingen, agent kisap. Ahi zongin ei mite in ah i minam i itna tawh a kisam thu le la i tel nopte pen kihawmkhia, kigenkhia, kidong thei ziahziah ahih manin, tu laitak hun hoih i ngah laitak ahih manin ah, share hi ta leh, comment hi ta leh na piaksak un la, i siapa a sam hi ni a ngei le. Sia nang hun hong la o le. Ai, lungdam ei le, lungdam ei Pau Kap. Topan thupha hong pia no. I dam kim tak hiam aw guai? Ina, tu laiteng pen nisim phial ina, thuthak om den maw taw, hi America pen leitung bupi makaipi ding dinmun. Ina America ina, a diakdiak ina Pu Trump ina hong ngahte, ina thu tampi tak hong kilamdang ina kikhel pah ziahziah ina, tuate lakah business ahi zong, economy lam ahi zong, cih bang maw, pilsinna lam ahi zong, tua ciang ina gamdang paina lam, a diakdiak immigration policy ci ina, gam sung lut theihna tawh kisai thukhunte deihtak ina amau campaign ngiat ah a gen uh dungzui ina maw, ina tampi a kikhel tampi hong om pah. Ina nisim phial ina, tu laitak nisim phial ina, US gam bup ah President thak ahi Donald Trump ina pen executive order ci ina, letmat thu ngekngek ina tua tawh buai mahmah hi ina, tua ciang a letmat thu pawlkhatte lakah zong pen, appeal ahih kei leh, bangci dia a kinial kik, a kinol kik, a kinol kik, a kinial dia a kihanciam kik ci mai ni maw, court tuamtuamte ina cih bang khawng zong om. Ina tuni lian bang pen a tawp, tuni lian bang pen a latest deuh bang di le tua birthright citizenship ci ina, tua pen tampi tak teldan a tuamtuam om in ci nai zong ina a bulpi ina pen a gennopna bang hiam cih leh, hih birthright citizenship a cih pen US i thukhun sungah 14 Amendment sungah pen a om mah hi a maw. Ina tua hi ina tua sungah pen bang hiam cih leh, nu le pa, tua US gam sungah a suak naungek limlim pen US citizen suak ding, US gam mi hi ding ci automatic a a lut hi. Ina ahi zong pen Pu Trump te pawl in pen amau pen bang thukhun hong bawl uh hiam cih leh executive order tawh ni 20 ni a le mat a thu pen bang hiam cih leh hih US gam sungah illegal mate hong guk lut hi ta leh, ahih kei leh temporary visa ci ina visa om suak khuan ahi lo. Gentehna bang ina visit visa tawh hong pai, social visit visa tawh, gentehna kha khat kha nih khawng hong tampak, kha nih, kha khat kha nih kha thum kha guk ahi zong ci bang maw. Ina temporary visa tawh hong lutte ina nau a suak a leh tua a nau suakte pen hih illegal cia hong guk lut mate, bang cia omkhuan, khantawn omkhuan a nei ahi lote leh ci mai ni, work permit ahih kei leh tua green card khawng ahi zong maw, ina citizen khawng ahi lo, tuate kiang pana hong suak, tua tung pana hong suak tate ina visa pia lo ding cih thu hi. Ina hih bang hong omna pen a hang pen tampi, a hang tampite lakah khat pen bang hiam cih leh a beisa kum tampi lai ina ci mai ni maw. Gam dang pan gam tuamtuam ten pen mihaute bang ina diakdiak ina leitung bup pan ci mai ni. Ina US ah naugaite pen a suak dektak, a suak dekdek mate. Gentehna bang ina kha guk, kha sagih cih khawng, kha giat cih bang khawng pen US ah hong lut uh ve. Amau hong lutna pen bang cia hong lutna bang hiam cih leh tua US ah a suak nau suak pak ding ina, tua ciang tua a suak khit teh, tua pen a nau pen citizen, a ta pen citizen suak ding gam mi, US gam mi suak ding hi ding ahih man ina, tua a gam mi a pha, a gam mi a suak ahi naungek khat a kep cing na dia mate, nu le pa te ina a kep kul leuleu ahih cia hih tua tungtawn a pen US om theihna a ngah ding suak e maw, amah mi khu dana, dependent dana, naungek tungah dependent a. In tua dana mi tampi na a luai tongsa ci mawk ni Kawlpau le. In tua dan thu tampi om ahih man ina tua birthright citizenship ci ina tua a kiluai, a program khat pen luai tongsa a kinak bawl luat ciang ina, amau pen hih pen hi lo hi, hih bang ina hong kithangzat lua ahih man ina a ci ina, sikan om theih nading ci ina, hih bang cia hih citizenship mate automatic a a lut theihna pen hong na khawlsak nading ina a sem uh ahi hi. Ahi zong ina ci ciat a hih pen 14 Amendment sungah a omsa hi bilbel ahih man ina hih pen executive order dangte bang lo ina maw. In hih lian pen constitution sungah, US i thukhunpi sungah a om, amendment 14na sungah a om ahih man ina tua pen za a za. Aman executive order pen thu khin ina tua pen a kip khin hi napi ina, ahi zong ina hih pen appeal kik uh ina, tun tua appeal na tawh pen tua Trump ina executive order tawh tua automatic a citizen suak ding a cih pen a kikhawl kik suak ina. Ahi hang ina hih Republican lamten ci mai ni maw. Ina Trump team te pawl ina pen hih pen khatvei bang cia a zawh kik le, a zawh kik nading ina court ah kahto le Supreme Court dong, mate US Supreme Court dong tung thei kha ding hi ci ina lametna zong om. Ci dan ina tu laitak lian pen ahi dan, ahi bilbial laitak hi maw. Ahi bilbial laitak hi. Ina tua hi ina, ahi hang ina hih pen tuni pen US ah, US gam ah pen January 23 hi ina, 20, ni khat, ni nih, ni thum mate. Ina ni thum, ni thum khawng a kipan maw. Ina a kigen ciang ina Joe Biden ina a beisa kum li sungah a sep sang ina, President Trump ina nai guk sung, President bang cia inauguration ci ina President a suah zawh ci mawk ni maw, ni 20 ni, tua nai guk sunga tua pawipi a bawl, ki-apna pawi a bawl zawh nai guk sungah a sep pen tamzaw hi kici maw. Ina US gam a ding ina, US gam i hoih nading ci ni, gam le mipite a ding ina, safety and security a ding ina, Joe Biden ina kum li a sepna sang ina, aman nai guk sung, nai li, ahih kei leh nai guk sung a sep pen tam sem manzaw hi ci ina kitehkak ina, thu ama sepkhiatte maw, tua dan ina tampi kimu thei. Tua ahih man ina hih Mi tampi in i thungetna zong la hi, i lunggulh la hi inah a diakdiak inah ama pen i theihsa mah bang inah MAGA mate, MAGA, Make America Great Again ci inah, America pen usapi ngiat, America pen bulphuh ngiat. Ama bangci a gamgua pen hah masak sawm lo hi. Hi Donald Trump i a bulphuh pen gamgua pen hah masak sawm lo inah aman inngua mah hah masak sawm hi. Tua pen a bulphuh hi. Ei Zomite bangin pen a diakdiak inah a tulai tenah Zogam galkapte hi taleh Zomi kipawlnate inah a bulphuh pen hi a federal cih pen thupi mah hi zong a ki nusia thei lo thu hi maw. Inah tua ahih manin zong pen ZNC, ZCD tenah khang khat ci phial mawk dia maw. Maw taw, inah khang khat bang sung pen, khang khat sung bang pen federal democracy i ngah theih nading ci inah deihtak inah campaign na bawl inah na sem inah mi tampi kipia inah kipiakhia inah tuni dong mah tua movement a paisuak hi Zomite inah federal democracy pen. Inah ahi zong inah tua i sep kawmkawm mah inah hih federal democracy i sep kawm mah inah tua pen thupi mah ahi zong inah tua sa thupi masa zaw lai-ah immediate need mate. Tu le tua i kitangsam masak pen inngua i hah ding ci inah a diak inah tu nung ciang, tu hun ciang inah Zogam galkapte inah Zomi le Zogam kepbit nading maw. Inah lungchung-i safety and security om nading cih tua bulphuh ahih manin ah tua pen a dangdangte sang inah i Zomi le Zogam sung maw tua i minam vai-ah deihtak inah nang sem inah hong mapang uh hi cih tua kimu thei hi. Tua pen den mah in zong tua i thugen ma inah Zogam galkapte mate pawlkhat a i thei video suan na en kik le cin hong tung hak na maw zong kimu inah thu zong gen inah thang a huai mahmah maw taw. Inah ahi zong inah a diakdiak gam pualam a omte inah pen saili ci dia maw. Van zat nengneng ci mai ni inah ei pau in maw. Inah a kilang luan gen tuan kei i theihsa le inah tua van zat nengneng tampi kisam lai ahih man inah ci inah tuate tampi a dinah mapan nading kitangsam cih hong zakna tawh kituak inah thungetna tawh zong panpih ni, piakkhiatna tawh lah panpih ni inah kipum khat inah Zomite inah Zogam le Zomi a ding inah America kumpi inah Make America Great Again mate inah America First agenda a cih mah bang inah Zomi le Zogam First agenda pen i neih theih leh tua pen i minamte khantoh nading le i gam khantoh nading hi cih tua ken hih thu sungah maw hong hel nuam ing ei. In tua hi inah tuni a thu pen denai i cih mah bang inah tua birthright citizenship ci inah nausuakte pen temporary visit visa khawng le gamgi pana bem tawh hong guklutte pawl inah ta a neih hang inah gammi automatic a suak lo ding, suak ding hoihsa nawn lo hi ci inah Trump team te pawl inah administration thak inah tua bangci a thukhen, thukhun thak a bawlna pen court inah khawlsak ahih man inah tua pen lo inah bang ciang in a to lai ding hiam cih pen tua pen a kithei nai lo suak maw. In tua hi inah tua pen tua thu tua ci ni. In tua ciang inah tampi hong kidong ahi zong inah mipi tampi theihnop le tu laitak inah mipi tampi i lunghihmawh pen bang hiam cih leh refugee resettlement tawh kisai hi. Inah hih refugee resettlement tawh kisai pen tua sungah a diakdiak inah tu nai-a a minthang phadiak pen Welcome Corps mate, Welcome Corps i cih tua Welcome Corps program hi. Inah hih Welcome Corps program pen tu laitak inah a kikhawl hi phot hi. Inah den ciang inah dotna le dawngnate tam, hun tam pe nuam zaw mate. I gen ding bel tam, kei bang inah nung inah khatvei kei bek live ka bawl a leh tawm khat gen pak ning ka cih leh nai 2 nai 3 bang pha ziau inah tua cia thugen bel nuam a sa lam ka hiam ahih kei leh a vei hi a nuamsa cih sang inah a vei mahmah ing maw, Zomi le Zogam a dinah vei ka hih man deihsakna tam lua ahih man inah tawm khat gen ing ka cih pen nai 2 nai 3, nai 3 bang pha ziauziau inah tua ahih man inah tua dan tun zong tam a sa zong om kha ni inla ahi zong inah ka lunggulh a pen mipi lam panin a dotna mate inah tua dotna le dawnna holimna kikupna tawh hun la nuam zaw ahih manah ahi pen a detail gen ding bel tam mahmah na ven a zong i zak sa ta khin cinah ken zong ka gen hinah inah hih tawh kisai gen beh nawn lo zawnah dotna dawnnate maw tua lam a pai nuam ahih maninah tawm khat a huampi inah en suk semsem nuam hang. In tuate lakah pen State Department inah amau i suahsak pen bang hiam cih leh a thulu tawh White House te website ah zong, official website ah zong kigelh inah Realigning the United States Refugee Admission Program ci inah United States, US gam inah refugee maw a lakna tawh kisai inah etphat kikna ci ni. Ina a lampi etphat, refugee galtaite hong lutna tawh kisai ina thukhunte a zia le a tongte pen etphat kikna, etphat kikna maw, etphat kikna, ahih kei leh puahphat kikna ci ina tua thu tawh kisai ina etphat kikna bawl nuam ahih man ina a hua, tu tadin ahih leh ni 30 sung mate, sorry, kha thum ka cihna, ni 90 suak ve, ni 90 sung ahih kei leh 20 ni a kipan ina ni 90 sung ci ni. Ina tua kha thum sung pen khawlsak phot hi. Ina refugee, USRAP maw, USRAP ci ina, United States maw, Refugee Admission Program hi ina tua pen a khawlsak phot hi. Hih refugee a khawlsakna pen ei Kawlgam mite bek hi lo maw, Zomite bek hi lo ina, US gambup limlim ina, US gambup limlim ina refugee te a lutsakna pen a program pen khawl phot. Bang hang a khawl hiam cih a hang pen i theih ding kitangsam. Pawlkhatte pen tu laitak ina a khawlsak ahih man ina hih hang ina a diakdiak tu laitak Zomite lakah keimah mah in zong tampi vei ka gen mate ina, Welcome Corps program tua zong a khawl hi pah. Hih USRAP maw, USRAP ci ina, refugee program nuai-ah a kibawl ahih man ina, Welcome Corps i cih pen zong a khawl hi phot hi. Ina submission a thak kibawl thei lo, tua ciang login bawl leng zong pen a huam, a bek ciang a huampi a bek kian thei ina, ahi zong ina a sungah apply zong kibawl thei nawn, a link zong koih nawn lo ci ni maw, lakhia phot uh a vek ina, lakhia phot uh. Tua ahih man ina, tua a siausa ahi zong, pending ahi zong, tua ciang ina tua hih refugee a lutna pen khak, tua 20 ni, January 20 ni in pen, January 27 ni a kipan ina, refugee lut thei nawn lo ding hi cih suaksak uh. Ahi zong ina, zani ina, zani in ci mawk ni maw. Ina, zani ina, thuthak khat hong bawl leuleu ina, 22 ni maw, January 22 ni, 2025 zingsang lam ina thuthak khat hong update leuleu ina kumpi lam pan, US kumpi lam pan ina refugee program tawh kisai pen a khawl ding pen effective date pen January 27 hi nawn lo zaw ina, tu le tu ina a khawl pah hi ci ahih man ina, tua hang ina, tua huau ina, tukal banga Malaysia, India le Thai le gam tuamtuam pan maw, ina, gam nang tuamtuam pan ci ni, leitung bup pana refugee hong lut ding, 10,000 val, a tak ina pa tam zaw lai le kilawm maw. Ina a 10,000 bangzah hiam khat ci ni. In tua pen a vek ina a ki cancel lian hi. Ina a leng ding, tukal a hong leng ding zong pawlkhat, Zomite zong tampi tak om, pawlkhat om maw, in zong kilawm mahmah, a dawn ding banga ko bang a ki ready khinsa cih khawng om maw. Ina ahi zong ina hong khawl kik hi, tua pen zong dah mahmah hang, lam khat pan maw, dah mahmah, i lungnuam het lo hi. Bang hiam cih leh, US gam leng ding i cih teh i len ma pen kal nih, kal khat kal nih banga pen, bang ci a, i neih le lam khawng zong kizuak mai mate. Ina bang hiam cih leh thakhat a nusiat theih lo ahih cianga, ina ci a kipan ina a na khempeuh inn sap khawng ki-ap khin cih banga kipan a tuamtuam, mi a leng ding ten pen tua dana a kisem ina tampi tak a laklawh, bang ci a, a din khawl ahih man ina hih program hang ina refugee, IOM tungtawn ahih kei leh, refugee tungtawn ina hong leng ding tampi tak pen, Zomi bek hi lo, Kawlgam mi bek hi lo, leitung bup pana refugee khempeuh pen din khawl uh hi. Tua ahih man ina, tua kha thum sung ahih kei leh ni 90 sung ina, makai vaisaite, US refugee program makai thakte suak ve maw, hong kikum ding uh ina, tua ahih leh hih sung pan ina kua teng lengsak ding, kua teng lengsak lo ding, kua teng welcome ding maw, tua cih bang kuate pen lauhuai om hiam, lauhuaina om hiam, America gam a ding ina safety om maw om lo cih pen hoih tak ina thukhun hong bawl kik ding uh a, thukhun thak le lamlahna thak hong bawl ding a, tua sung ina kha thum sung zong hi thei, kha thum sang zong tawm zaw thei, ahih kei leh kha thum sang zong tam zaw thei, ni 90 sung sanga zong tua ma a cin ma zong la hong hong kik thei a thu ah, ahih kei leh tua khit ciang zong la hong hong thei, zong la zekai zaw deuh thei. Ina tua a kipanpan, kumpi thak a kipanpan suak ahih man a bangtan sawt ding cih pen kigen thei lo ahih man ina tua hang ina, mi tampi tak a din khawl om hi. Ahi zong ina ka lamet pen ahih leh bang hiam cih leh, kei mimal ka lamet pen ahih leh bang hiam cih leh, hih hong khawlsakna a hang pen, refugee tampi tak gam tuamtuam pan hong paite pen ei Kawlgam mite khawng bel kikhol lo maw, Zomite khawng kipha lo. Ina hua amau pen mi bong song, ahih kei leh mi gilo, terrorist ci mai ni maw, mi, bang ci dia, terrorist, mi gilo, mi gilo, sa gilote ci ni, mi ngong tatte pawl tampi tak galtai tawh hong lut ina US gam hong tun teh pen tuate ina, gam hi safety and security mate. Tua pen tampi tak nusia, susiasak, nawngkaisak. Gentehna bangin ah 2010 le ka theikhial tam thei kei na, 2013 hiam 14 hiam aw khat banga pen, tua refugee khat in ah marathon, tua bangci a bom puak khamsak hi ven maw. In ah tua tungtawn a tampi tak kibuai ngeingai ven maw. In cih bang. In tua hi in ah tua dan khawng tampi tak refugee te tungtawn, refugee ahite tungtawn panin ah tua dan siatna tampi om cih amau a muhkhiat a, a thuak zawh nawn lo uh te a suak ve maw. In tua hih refugee gah pen kolno taka, baihlam no taka hong lutna pen hoih takin ah sitsi ding hi hang, khaih ding hi hang maw taw. A lauhuaite kua, a lauhuai lo kua hiam cih pen khen in ah tua tungtawn in ah lutsak pan ding hi hang cih tua a deihna ahih manin ah hih pen, hih refugee program pen i theih ding ah a tawntung ah a khawlsuak ding cih bang hi lo maw. In ah US gam ah, democracy gam ahih laiteng pen refugee pen hong om, a bangci a hong lut den ding hi lel. In ah ahi zongin ah a lut dan, a zia mate, a thukhun uh tua bel tampi hong laih ding cih tua dan in ah huampi in ah a gen nuam hang. Tua ahih manin ah lunghimawh kei un, lungpatau kei un, a zenzen in ah, a sawt lo in ah ci ni maw. Deihtan ah thu ngen leng ah amau vaisaite in zong nuamtakin ah vai hong van zo le uh, ni 90 ma vai khawng lampi khat hong bawl thei uh leh zong pen hi ding ci uh maw. In tua bang hi leh zong pen tua kikal in ah tua bang hong kihon kik teh tu laitak ah a leng ding ah a kigingsa teng ci mai ni maw, a ready sa teng, bangci a departure date a om khinsa teng a omte in ah tua ni lengkhia ding ci a travel agency maw taw. In ah IOM te in ah a genkhiatsa teng pen usapi kha ding in ah lamen hi. In ah kei bangin maw, kei mimal muhna tawh. Tua ahih manin ah lungkiat nading bangmah om lo hi. In ah thunget nading le bangci dia Pasian tungah maw taw i vai teng i ap nading hun Pasian hong pia a. Ei, tua no hong leng ding teng mah zong hong tung le uh cin, no nong tun uh teh hih nong tunna US gam pen safety and security mate, lauhuainate om lo a maw taw, lungnuam taka na om theih nading uh a hoih taka hong kipuah nuam lua hi zaw hi cih tua pen i telsiam ding, tua pen khasiatna le hehna lam le Donald Trump in ah hih galtai a phiat manin ah ci a amah pen sikha muh, Satan muh, dawi muh a maw taw, i ko kei lo ding cih tua zong i pah lo ding cih hong gen nuam hi. Bang hiam cih leh gam khat ah hih dan in ah phattuamna om theih nading in ah pen refugee hang bek hi peuhmah lo maw. A refugee pen a tak ah amau i a tup masak zong hi lo ci uh maw. In ah bangci a MAGA movement, Make America Great Again, hih US gam bulphuh hi masa lo ahih manin ah tua pen hong kin masak kei leh zong, gen a refugee vai bek hi lo, i Kawlgam mahmah zong hong kin masak kei leh pen khasiat theih om tuan lo maw. In bang hang hiam cih leh amah pen ama gam pen usapi phot ding ci ahih manin tua pen a gam a ding a zong a hoih hi mah maw. Gam khempeuh in tua dan lungsim nei leh pen gam khempeuh a hoih di pai ve. Gentehna in Kawlgam mahmah zong Kawl kumpite in ah, Kawlgam kumpite in ah Kawlgam khantoh nading cih nambat khat nang koih hen la mate, Make Myanmar Great Again. Kawlgam pen dam cidam kik ding, hoih kik ding, lem kik ding ci in ah tua hong bulphuh le uh tua pen Kawlgam mite a ding, mipite a ding a hoih pen hi pai maw. America zong tua bangmah. America i sep le bawl khempeuh pen leitung bup tawh kisai kha mate, ahih manin tua policy tampi pen kikhel to suak maw. Naingan yi zong in ah cih bang, economy ahi zong in ah vai khempeuh pen foreign policy bang tampi kikhel, immigration policy khawng maw. In tua dan hi, tua ahih manin ah hih hong kikhelna tampite zong tampi om lai, om toto lai in ci in ah, ahi zong in ah gen leng bei ken cin maw. Mipi lam panin ah dot nop ahi zong in ah kikup nop le holimpih nopte tuate pen bulphuh masa nop ahih manin ah ken keima i gen nop ci mai ni maw. In tampi om sam hang in ah mipite hun piakna, ahih kei leh hih tu laitak a Zoom a hong tutpihte maw, hun piakna khat tua bawl masa nuam hang. In ah chairman te, chairman pa tungah hun ap kik ni, lungdam ei. Mipi khempeuh lungdam ei. Lungdam peuhmah ei sia. Mipi in zong za nuam mahmah ding ahih ciangin ah tua na gen sung bekbek in ah zong i fundraising bang khangto kei in ah, hih lai mun ah NZ bang panin ah mi thum mah tawh, Pa Suan Tawng te, Steven Mung te, Henry te, Pa Tuang Minat Lo cihte dollar 1000, 1000, 1000, 500, 500 cih bang hong kah. Nashville panin ah Pa Lian te innkuan zong in ah 50 hong khak maw, lungdam ei. Sum le pai tawh hong pia, i minam a ding a mapang khempeuh Topa'n thupha hong pia hen aw. In ah tu laitakin ah hih lai mun ah Pu Hau Mung e le, nang dotnop khawng a om leh siapa tawh ahi zongin ah, nang tung panin ah Pu Hau Mung a sam hi ni e, aman ah siapa tawh dotnop ahi zong, kikupnop ahi zong, tua tungtawnin ah comment om leh zong comment na sim tangtang ung ei. Tu laitak gam USA hong lut nuamte a dingin ah dot nop thupi mahmah maw. Pawlkhat a dong nuamte a dingin hun om hi, hun kihong hi cih a thakin ah Tulsa nong tun le zong i siapa in ama tavuan ahih manin hong huh thei ding a, amah in ah koimah tai lo ding hi maw taw, huh theihna tam tuamtuam hi in ah. Tu-in ah Pu Hau Mung hi ta leh a diakin ah ei sungah siamah Tawi Lun ahi phial zongin ah hih vai tawh kisai a lunghihmawh huai maw taw, a lunghihmawh huai i mipi sapihte a ding hong pai lai dingte a ding bang ciang lunghihmawh huai hiam, ahih kei leh lunghihmawh huai lo hiam cih dotna dawnna hi ta leh kikupna maw taw, muhna bangbang holimna hi e no le. Comment khawng a om hia? Online pan dotna te pawl. Siamah Tawi Lun nang phawk pak na nei hia? Na dot nop hong pan masa vo. Om lian pak kei ve. Tua Pu Hau Mung hong ready kikal in ah, hong bel hong dong ni leng, ken hau peuhmah zawngin maw. Ka dot nop bel tam mahmah zaw hi ve. A taktak a ken hong dong nuam hi zaw hi ve. In ah tuate lakah khat ken hong gen ning in ah, kei zong tampi online pan a personal tua hi zong maw. In ah hong kidong in ah, tuate lakah tampite lak khat pen, khat bangin pen tua leh hih program a kikhawlna hangin ah ci maw. Khawlna hangin ah Australia te khawng e leh a bangci diam ci dotna khat om maw. In tua pen hih pen US, tu ta dih ahih leh pen US te ki in ah, US kumpi in ah US gam a lut ding refugee te a khawlsakna ahih manin maw. Khawlna ahih manin ah Australia te refugee resettlement hi kha lo hi. Tua ahih manin ah tua pen nawngkaina ding om lo. Australia ahi zong gamdang ahi zong maw. Hih pen America bek ahi zongin ah leuleu ah, hih America hi refugee resettlement policy hangin ah pen gamdangte zong pen a kilawh pian e, US dandan pian a kigamta pian. In ah a beisa hun ah pen administration luite khawng a diakdiak Obama hun lai bang a maw taw. In ah nu le nu, pa le pa cihte khawng a kipan a tuamtuam ci ni maw, i theihsa tek bangin ah, US in ah policy a suahtakna hong pia gawp in ah tua tungtawn a pen gam tuamtuamte in hong nungzui uh e maw. US kihi ci dandan hong zui uh e. In cih khawng om. Tua ciangin ah media censorship ci in ah, a diakdiak in ah Democrat kumpite in ah makai hong sep a kipan in ah amau a deih loh teng pen censor hi, democracy ci in ah, freedom ci in ah, suahtakna ci in ah thu, mi khempeuh suahtakna cih bulphuh mahmah napi in ah ahi zong media censorship ci in ah, social media te a kipan a diakdiak tu laitak a President sem Donald Trump mahmah zong pen tuma kum 4, kum 5, kum 6 cih bang ahi zong maw. In ah tuma kum bangzah hiam lai dong pen ci mai ni. In ah a ban ngiat veve maw. Facebook te khawng, YouTube khawng in ah, tua ciang Twitter khawng in ah a ban ngiat uh, kampau sak nawn lo ngiat hi. Democracy suahtakna gen napi in ah hih Democrat te in ah tua dan in ah a ban ngiat uh hi. In tua ciang amau democracy pen Kawlgam democracy sang zong hoih kei zaw cih huai phial khat veivei te maw. In a hiang a pen tua dan a om manin ah mate, tua ahihna tungtawn in ah ci ni. In tua ahihna tungtawn in ah hoih kisa lo in mipite in ah a thu gen tai manin ah Donald Trump ci mai ni maw. In ah tun kumpi hong sem kik in ah hong sep kik ciang a pen nung bangin ah ni 20 ni bang pen hih a diakdiak social media a nei teng maw taw, a vekvua kigual ziuzeu in ah, Pu Trump i mai mu nuam a, amah tawh kipawl ding a maw taw, a tua ma pawi ma khawng a deihtak kimu khawl uh in ah va mai et kei un ah sem khawm ding, mapang khawm ding ci in ah mun pia kei uh e maw. In tua dan i ngaihsutte pen amau pen tawm khat hih honpi khat naingan yi lam zong pawlkhat na ki brainwash kha pak uh in ah, in tua in ah tua carrot kha pak maw, in ah ki brainwash kha in ah tua sunga thuman, pongman, common sense na nei nawn lo kha pak uh e. In tua dan in ah tun pen common sense hong nei kik uh ci diam maw. In tua hi in ah suak taktak a media censorship ci in TikTok bang pen tua nung nipi ni a TikTok bang pen Biden in ah, Joe Biden in ah sign through in ah, suaikaihna nei in ah, bipartisan mate in ah party te nih in ah TikTok pen Sente a hih ciang a social media khat maw, TikTok pen khangnote naupangte tamzat ci ni in. In tua pen a ban dia thukhun a kip khinsa pen in ah tawm khat amau hong khak in ah zan khat hong khak pak in ah zingsang ciang a hong hong kik ci bang maw. In tun tu ta dia pen a kihong lai phot hi in ah tua zong pen kha 2 kha 3 sung mate, kha 3 kha 4 sung hun kipia in ah tua sungah amau a TikTok in a zuak ding maw, a zuak kei a leh joint venture ci-in ah US tawh a kigawm khawm a len khawm ding maw ci ahi kei a leh tua pen ban thei ahi zongin ah Trump i khut sung a om. I gen nopna pen, bangci a thu le la pen tua dan a hong kilumlet ziau e, naingan yi cih pen maw, politics i cih pen. Tua hi-in ah tu laitakin ah bangzah tan haksa na tuak a, tu laitakin ah guallel na kisa a, mate guallel na kisa a, tu laitakin ah hong kisimmawh na sa zongin ah, zan khat thu in zong Pasian in ah lumlet ziau thei maw, Pasian a ding pen. Tua ahih manin ah Pasian mah i muan det ding. In ah den a thupi ka sak pen Zogam galkapte kiang pan ZRA EC maw taw, te kiang pan den a Zoom ah Zogam pan ci ni galphual pan a hong genna thupi ka sak pen bang hiam cih leh, in ah sum le pai le vanzat tampi kisam mah ung. A yang tuate banah maw taw, thungetna Pasian mai-in ah na hong sep kei leh, Pasian mai-in hong ompih kei leh pen hi thei lo ding hi a cih pen ka lungsim hong sukha mahmah maw taw. In ah Zogam galkapte in ah tua bang kampau hong gente pen man mah hi. In ah Lai Siangtho sung zong maw taw, in ah mihingte lam pan pen a ready sa in zong om kha mah ni. Ahi zongin ah gualzawhna pen Pasian kiang pan bek mah ahih manin ah, Pasian pen mangngilh lo a, Pasian nambat khatna nei den a, Pasian i lamlahna tawh i kalsuan det ding kitangsam ahihna hong phawksak maw. In tua hi-in ah den a zom kik leng ah, tua hi-in ah, tua hi tu laitak a social media te khawng ahi zong, online censorship ahi zong maw, in ah freedom of speech ci-in ah tua pen hong kihong kik suak. Tua ahih manin ah tua kipan pen tun i social media zat dan zong tampi kilamdang to ding, a diakdiak tua kum 4 sungin ah. Tua ahih manin ah i gam le nam a dingin ah hih social media tungtawnin ah tampi tak i speak out theihna ding om maw taw. Tu laitak bang pen speak out zaw kibawl, tu laitak ah i background te zong le pen hih gamvengte na maw taw, i vengte na ei inn huang sungah hong pai loh nading, inn huang sung pan a paikhiat nading, inn neite in deih lo ahih manin ah ci a tua get out maw, in cih tua a ki speak out mah hi. In ah hihte pen effective mahmah maw taw, hihte pen ah thu tampi gen in ah na sem in ah, vangliatna tampi nei hi maw. Tua ahih manin ah mimal khat in ah pen man na sak kei leh a man lohna pen na gen ngam hun ta hi. I gen ngam hun ta hi. Tua ahih kei leh pen democracy i cih bang hiam maw? In ah freedom of speech i cih kua koih ding hiam? A diakdiak in ah thusia lasia le mi kona le mi tona khawng gen ngam in, a hang in ah thuman a dinpihte gen ngam lo cih pen hi thei nawn lo. Tua ahih manin ah no na ready kuan uh leng theisak un la, khat hong gen lai in ka tawpna ding, ka tawpna ci ka ci ciang hih tua a hanthotna khat maw. In ah tua pen bang hiam cih leh, hih Lai Siangtho sung i sim a bang, Good Samaritan, siama zih mi tangthu thei ve maw, i vekin a thei ve. In ah mi khat lamgei ah kivua in ah tua ciang a siampite pai in ah galmuh in ah nusia mate. Tua ciangin ah Levite pai nusia ci bang a tuamtuam a makai tuamtuamte pai in ah tua lamgei a a kivua mipa pen, si le nai tawh a dim a ompa pen galmuh napi in ah va khoi lo, va kem lo. A hangin ah hih siama zih mipa, Good Samaritan a kici Samari mipa, sumbawl mi maimai khat ahi lel ci ni maw. Tua pa hong pai in ah hih bang ci a liamna thuakna mi, migilote vuakpa pen hoihtaka hong kem hong khoi in ah zatui hong nuhsak maw taw, zatui nuhsak in ah sikhan ah va paipih ci mawk ni. Sikhan ah va paipih in ah, tulai dan le hotel ah zato ah va paipih in ah a sum bei teng ken hong pia ning ci in ah, hih a kitheih ngei lohpih na tawm pen kinna le itna lak hi. In ah Jesu in ah tua gentehna a gen ciang ah na vengte kua hiam ci a genna tawh kisai a genna thu hi. Hih tungtawn in ah ka lungsim hong sukha mahmah pen tulaitakin zong pen online ah, tulaitakin ah a kuamah peuh Zomi le Zogam pen kivei ciat hi. Bang hiam cih leh Pasian in hih minam pen, Zomi pen Pasian hong bawl ahih manin ah, ei simmawh theih zong hi kei maw. In ah bangzah tan ah pil i sa kei a, bangzah tan ah muantak i sa kei a, bangzah takin ah khituak kei i sa phial zongin ah Zomi le Zogam the dignity maw. In ah Zomite hihna pen Pasian hong bawl mah ahih manin ah hih pen en, bang ci a underestimate ahih kei leh underscore ahih kei leh hih simmawh theih lo hi. In ah na simmawh a leh pen Pasian a simmawh zong na hi, a bawlpa Pasian a simmawh na hi hi maw. In tua ahih manin ah Zomi le Zogam leitang zong pen Pasian hong piak mah eite a ding piak hi a, midangte a ding piak hi lo. In ah tua ahih manin ah van pen a neite man a neih ding hi, a nei lote in hong neih sawm ciangin ah tua pen kip lo ding cih pen i theihsa hi. Tua mah bangin ah minam zong pen tua bang mah hi. I mi i gam pen kivei tek ahi zongin ah challenge a thupi pen bang hiam cih leh den a siama zih mi bangin maw taw, Jesu gentehna siama zih mi bangin ah i seppih, tulaitakin a na seppih lawm le gualte, Zomi sungah na naseppihte, na mabanpihte, na makaihpihte, na committee pihte khat lamgei ah kivua leh, lamgei ah kibawlsia leh, lam, sisan naisan tawh tuk dektakin a om leh nang paisan ding na hiam? Tua pen mi khempeuh hong challenge nuam hi maw? Na lawm khat, na innkuanpih khat, na sanggamte khat, na nu ahih kei leh na pa, na ta khat. Gentehna bangin ah, no, gentehna bangin ah, nupa tawh genteh ni. Nupa tawh, nupa pen kitawng ding in ah, bangci a, i kisial laitak, i kitelsiam loh laitakin ah, khatpeuh in ah, a khut kiat kha hen aw, an uh an kawmkawm in ah, mate gentehna bangin ah, na lawmnu tawh na kikamtam laitakin ah, na lawmnu an uh an kawmkawm, nang kikamtam kawm in ah, a khut at kha hen aw, at ta nen aw ci ni, si tampi luang hen aw, in ah, heh mahmah na hih manin ah, aw, na uh le luang hen aw, si suk aw, ci a nusia ding na hiam? Na zi pen maw, na innkuanpihnu pen, ahih kei leh na pasal pen, nusia ding na hiam? Ahih kei leh, aw, ka lasam maw, ci in ah, na hehna a tam hang, maw taw, na khasiatna a tam hang, na kitot laitak uh ahi hang, na kitelsiam loh laitak ahi hangin ah, hih a liammate, a site, maw taw, a liammate khuhsak in ah, tuamsak in ah, zatui pia lo ding na hiam? A kisap leh sikhan ah puak lo ding na hiam? Panpih lo ding na hiam? Tu laitak Zomi sungah zong pen, kipawlna tuamtuam, Zomi min pua kipawlna tuamtuam zong tampi om kha ding maw? In ah alphabetic tawh hi leh tampi a kimam ding. Ahi zongin ah tua pen khat le khat pen i muhdan zong kibang khin lo thei, i sandan zong kibang khin lo thei, biakna khawng a tuamtuam om, khua le tui, beh le phung a kipan maw taw, sandan a tuamtuam zong om kha ding hi. Ahi zongin ah tua bangzah tan ah i sandan kibang kei hen la, kalsuan nop a kibang kei phial zongin ah, na sanggam Zomipih khat liam in ah, bai in ah, a khut liam hen la, si luang hen la, a cimawh in om leh nusia ding na hi hiam? Hih siamazih mipa in ah a cimawh, ama sanggam zong hi kei, a khuapih tuipih zong hi lo, mi mawkmawk mai khat a theih loh na tawm pen nusia lo in ah, a meimate tuamsak hi. A meimate tuamsak hi. Ei bang hi leng pen, meima a nei bang om leng pen, kituamsak loh gen loh, a meima pen va susu, va lawnglawng in ah, va dehdeh in ah, a na tektek ding a maw taw. In ah khat hi thanemna, khat hi kicinlahna ahi zong, Zomi makai khat ahi zong, ahih kei leh Zomi khat, Zomipih dang khat ci ni. Na Zomipih khat hi a thanemna, a kicinlahna ahi zong, ahih kei leh ama hi liamna, baina khat peuh ci ni maw? A beisa un ah a khialhna ahi zong pen, tua pen tuamsak in ah, zatui nuhsak gen loh in ah, aw, na tua cih lai tua ci, na neu lai tua ci, nidangin na tua cihna ci in ah, ama hi meima pen a dam nadingin ah meima za nuh lo zaw in ah, va lawnglawngsak, va toktoksak in ah, phim tawh va sunsun lecin, va khoihkhoih lecin, dam baih lo ding hi, na zaw tektek ding hi. In tua siamazih pa hi lungsim dan tu laitakin ah na nei hiam, i nei hiam, Zomite in ah? Tua ka gen ciangin ah makaite bek a gen ka hi kei, Zomi nang le kei zong a gen ka hi hi. In tu laitakin Zomi le Zogam adingin i sep sem tek hi hang, kihel tek hi hang, sum le pai zong piakhia tek hi hang. Ahi zongin ah tua bang i sepnate ah hong kiko, pawlkhatte pen kiko zaw deuh hi. Gentehna man kigensia hi. In ah, bangci a, mihing lungsim a nei lo pawlkhat ci ni, dena ka gen man, politic lam a ki brainwash. I di America gam a om Democrat, mate, Democrat te pen PhD khong hi kei in a, yang a pen khuak nei lo tam peuhmah maw. In tua cia common sense nei lo ci ni. In a veilam a, a sawi tai gawp tampi om. In tua hang a pen America pen democracy pen a kitan lawh dektak. In a, a tua dan pongsan pen Zomi lakah zong om e. Zong pilna zong nei mai ci ni, sin pilna. Tua ciang degree khong zong nei mai. Ang pen a khuak nei lo khuak, a lungtang nei lo, mataw, a lungtang nei lo pawlkhat om. Degree nei in khuak nei lo pawlkhat om, degree nei in lungtang nei lo pawlkhat om e. A khuak in na sem lo e, lungtang na sem lo, common sense nei nawn lo e. In a common sense i cih pen, tua i cianga, tu laitaka pen, hih Donald Trump te pawl in a hih US a Make America Great Again a cih pen, amau i bulpi, genpi pen bang hiam cih leh, mi khempeuh common sense a neih kik theih nading hi mawk ai ve. Leitung a mihau pen Elon Musk in zong tua pen tam gen mahmah ai ve maw. Nidang pen amah Republican te a panpih het lo ci mai ni maw. Democrat te vive a thapia khat pen, tun pen inntek mahmah, deihtaka makaipi sem kei. Bang hiam cih leh, hua Democrat a tamzaw tena pen common sense nei lo khuak, bang cia degree nei ne khuak nei nawn lo e, lungtang nei nawn lo. In a tua Mikang ten bel brainwash ci in a, naingan hi a sun yauh gawp in a, mihing lungsim pongman nei thei nawn lo maw. In tua dan a nei thei nawn lo Zomi lakah pawlkhat om in a, tua ten a lim tuamtuam tawh, thuman lo tuamtuam khong bawl tawmsak in a, tua bangin a, bangci dia, amau hi haina pen midangte lawh sawm suak ve maw. Amau hi cithak vei pen midangte tawh a kinehkhak ciangin a lawh ding deih e. In tua din a lawhsakna dana, tua dana mi tampi tak Zomi makaite zongin a, Zomi Pasian nasemte zongin a mataw, in a tua bangin a kigensia in a kiko in a kito hi. In a tua danin a kigensia kiko in a kito napi in a mi tampi nang le kei in a pen thudon lo hi hang, phamawhsa lo hi hang. In a dena, sia, mi lamgei a kivua a, lamgei a kipai a, a kitaisan pa pen siampite in ah ta mu gige napi in ah taisan hi. In ah a meima a liam pen zatui piaksak lo hi. In nang le kei in zong pen Zomi makaite a, na Zomipih khat ahi zong pen tua ban hong kigensiatsak in ah, Pasian nasemte na tawm maw taw. In hong kigensiatsak in ah, ahi hangin pen nang phamawhsa lo hi teh. Gentehna man community khat ah Zomi innkuan ahi zong ahih kei leh Zomi kipawlna khat ah makai bang sem khawm zawzen. Committee bang hi kei, member bang hi kei, volunteer bang hi khawm kei. Ang na lawmte khat hong kigensiatpih leh nang phamawhsa lo. Kei hong kigen kei peuh leh cia phamawhsa lo. Thudon lo, kin lo. In tua pen i lungsim pen mihing lungsim tawm khat a bei pianpian ta cihna hi. Hih Good Samaritan, hih micimawh lamgei a, a liam a baipa, a taisan siampite tawh kibang i kibat hun tam mahmah hi. Tua ahih manin ah kibang bek lo a pen bang suk zaw lai hiam cih leh en pen a meimate pen bang ci, zatui pia, zatui nuh gen loh pen va toktoksak maw taw, a thanemnate va loklok, tua teng na tua cih, na tua cih ci-in a thanemna va koko va toto in mite lakah va pho laklak mate. In ah nung in ah hong gen khin ing. Noah in ah a tate in ah ama i zukhamna pen man lo dik lo man mah hi. Ahi hangin a tate khat in ah, a tate khat pen in ci pak ni maw, a tate khat pen in ama hoih lohna a pulak la a gengenna tungtawn thupha ngah lo a samsiatna ngah zaw hi. In hangin a maizumna pen a selsak a tate nih in pen makaipi sem hi. Mate a nuntak a khang a khangah thupha ngah hi. In tua mah bangin ah na nuntakna na khang na khangah thupha na ngah nop leh mite i meima a tuamsak hi zaw na hiam, ahih kei leh mite i meima pen a nat zawk semsem nading ah mite i thanemna pen, mite i khialhkhakna pen a zahko pa, a zahko nu na hiam ci-in ah nang le nang ei le ei i kisit dingin ah tua hong challenge nuam ing, hong gen nuam ing. In tua hi in ah i nuntakna sungah mite i haksatna, mite i siatna, na seppih Zomi makai na hih leh zong, na makaihpihte, ahih kei leh Zomi a it khat na hih leh zong pen, na Zomi itpihte pen hong kigensia in ah, hong kikosak in ah, hong kitosak hi. Tua pen kei bangmah kici kei leh cih tawh phamawhsa lo lel in ah, hih dan in ah lamgei a Good Samaritan mate, tua a kivuapa, a kitaisan, a kitaisan, a kipaisan lel dan in ah na paisan hiam? Tua pen na minam itna pen, na minam itna, na gam itna pen, tua pen very much questionable mate. In ah dotna tampi om hi tua pen. In ah panmun zong lian kha mah ni teh, ahi zong nang kuamah in ah hong kigensiat kei a, hong kito kei a, hong kiko kei nak leh, phamawh na sak tuan kei a, mate na lawmte, na seppihte khat a kiko pen phamawh man na sak tuan kei a, na pau kei leh, na speak out kei leh, a man lo pen man lo hi na cih ngam kei leh pen, na minam itna, na panmun pen deihtakin ah kidot kik huai hi. Tua pen tangthu a gelhgelh na hi, a thudon lo maw taw. In tua hih Good Samaritan pa sanga Samari mipa lamgei ah a tuk khat a paisante, siampite sangin ah a zahhuai zaw lai hi kha dih hi hang. Tua ahih manin ah khatvei Zomite aw kingaihsun kik dih hi hang. In ah online social media pen mi khempeuh i khut sungah nei tek hi hang. In ah nang pau khuan nei hi teh, gen khuan nei hi teh. Mate, tua ahih manin ah i gam le i nam a dingin ah Zomi vai, Zomi thu le la a gente, a ziak dingin ah Zogam galkapte bang gente in ah, Zogam galkapte in ah Zomi le Zogam hong kem, hong cing, hong defense dingin ah a kipiakhia uh hi. Tua leh amau kipiakkhiatna leh en bangci i piakhia kik a, pawlkhatte in sum nei keng ci ding hi teh, zong piakhia mah ing, piakhia mah ni teh, ahi hangin ah tua sang a tamzaw piakhia thei lai hi teh, tua pen defense thei hi teh. Bang dan a defense ding hiam? Thau lei kul lo hi. Online panin ah, social media panin ah Zogam galkapte panpihna a kigensiat leh, tua a kigensiatte pen nang gen kik a maw taw, tua dan ding hi lo ci-in ah gen kikna, panpihna, supportna, amau hihna dinmun, Zomi le Zogam a dingin hong defense man un ah, en zong mipi in ah i defense kikpih theihna, i support kik theihna pen sum hi lo. Khatvei like na piak bekna, khatvei share na piak bekna, thupi ei zong Topan thupha hong pia ni ci-a comment khat a hoih khat na piak bekna, tua tawh pen Zomi le Zogam hong dalte pen nang panpih thei hi teh. In tua bek tham loin Zomi le Zogam, tua ciang Zomi makaite zong tampi tak, Zomi makaite in ah, tu laitak in ah Zomi makai, Zomi a it phadiak a Zomi makai aite pen tampi tak kigensia hi, kiko hi. Donald Trump zong pen president hong ngah ma in ah kigensia, kito, kiko, kithah sawm lai maw taw. In ah na a hih theih i zah maw in ah, amah i a microphone kilaksak ci mai ni, Twitter te khong ban, social media khempeuh in ban maw taw. In ah Facebook na tawm in ban, in ah lakkhiatsak uh hi. Ahi hangin amah lungkia lo hi. In ah tu laitakin zong pen Zomi makaite pen, amau pen volunteer vive hi in ah, amau theihsa, amau nei ahih man zong hi masa lo, theih ahih man zong hi masa lo hi. A pil a siam uh zong hi. Ahi zongin amau a pilna le a siamna bulphuh lo in ah hong kipiakhia uh hi. In ahi zongin ah tua hong kipiakkhiatna hang un amaute in ah gensiatna, maw tua mite i kona le tona, mite i etneuna tampi thuak lawh hi. Tua Zomi makaite pen nang bangci panpih thei na hiam? Thapiakna tawh public takin mate, a Facebook profile ah maw, a post khat maw, khatvei click na mek ziauna pen thapiakna khat mah hi. Love na piakna, like na piakna pen tu laitan a social media algorithm kici in ah, nidang ciangin ah tua tawh kisai zong tampi gen ning la. In ah tua social media algorithm i paizia pen khat le khat engagement mate, engagement a tam theihtheih nadingin ah tua pen engagement a tam theihtheih pen tua pen tampi tak mi tampi in mu tektek hi. In tua i ciangah pen nang gentehna bangin ah Zomi a dingin ah a kigen, Zomi a ding, Zomi a it manin ah, Zomi a mapan manin ah mite gensiat thuak khat pen public takin ah mite in gensia ngam ahih leh nang zong public tak man ah Topan thupha hong pia in o, hong panpih ung ei, nang tawh hong omkhawm ung ei, dingkhawm ung ei, like ahi zong, love ahi zong, comment, share khawng bek pia ngam lo ding hiam? Tua ciang bek sum bei lo na tawm bek na sep ngam, na sep zawh kei leh pen Zomi i ding na cihna bang hiam? Tua ahih manin ah Zomi a dingin ah a mapang khempeuh, Zogam galkapte a kipan Zomi a dingin makai khempeuh kipawlna a min zong a tuamtuam om kha in ci maw taw. In ah tua kua kua ci hong gen tuan nawn kei ning in ah kipawlna zong a tuamtuam om kha mah ni. Ahi zong zong kibang kei kha mah inteh. Ahi zong tua te in ah makaite in ah, makai tuamte in ah Zomi a dingin a mapanna hangin ah amau gensiatna a tuakna tungtawn ah mipite in ah i pan theih, i piak theih tampi om a, tuate lakah pen social media pan ah support mate, moral support i kici in thapiakna hi. Phone tawh nai khat nai lang kiho kul kei, like na piak ziauna, comment na piak ziauna, share na piaksak ziauna, tua tungtawn ah amau tha tampi ngah tuam. Bang hiam cih leh social media i cih pen social in ah, bang ci a i lung i khuak tawh a kizom ci mai ni maw. Tua i ciangah pen hih powerful mahmah hi social media pen. Tua hangin ah a hoih lamin a zat sawm ni. Zomi le Zogam a dingin ah a kipiakhiate zongin ah, i makaite zongin ah maw taw, in ah Zomipi khat a kigensiat a leh pen dena i gen mah bangin ah, a meimate pen va lawnglawngsak in ah, va koihkuihsak in ah, a thanemnate pen va khoihkhoih lecin dam ngei lo zaw ding hi. Ahi hangin a dam theih nadingin ah zatui nuhsak ding hang a, a kipkekte khuisak ding hang a maw taw, en i khui zawh kei leh pen zato a puak ding hang a, sum bei teng en sik ding hang a. Tua hi leh pen hih siamahzih mipa, Good Samaritan a kici siamahzih mipa mah bangin ah i Zogam le Zomi hong pallun ding hi ci-in ah ka sawm masak ahih luang Pasian deihna zong om hi kha in ci-in ah maw taw. In ah tampi hong kizom vat in ah veina tam lua ahih manin ah, tampi hong gen suak ing ei. In ah hong ana zen ing, lungdam ei, Topan thupha hong piaksak hen aw. Zaknop lua ei, sia. Na thugente zaknop peuhmah ei, dena na cih danin ah i dinpih ngam ding thuman thutak mate, lau lo a i gen ngam ding a thupi mahmah tua khat na gen tha ngah peuhmah ing ei. Tua ciang, ya, comment kei i muh pakhat ah Malaysia ah dotna in ah kimat pen Malaysia mah bangin ah USA ah citizenship a nei lote Malaysia mah bang kiman ding a hiam cih khat dotna om ei, thum khawng hi na hi dotna khat le a nihna a leng dingte lengsak lo phot ahih teh UN ngak laite zong khakcip ding maw cih dotna nihna. Tua ciang Welcome Corps program pen zom, hong zom lai mah diam, hun a sawt diam cih dotna hi nam thum maw? Lungdam ei, tua le khat khit khat in a pai ning la, ka mangngilh leh nang theisak kik in la maw. A masa pen America gam ah zong pen kimat kihen om diam ci-in ah, tu laitak amau a mat a hennop a bulphuh a target masa pen bang hiam cih leh illegal immigrant bek lo criminal te hi. Criminal i cih ciang mi that, mi that, ei pau in ah mi that ci ziau pak ni maw. In ah, yazawut kaungte ci mai ni maw, yazawut culunte hi. In ah yazawut culunte. In ah hih America i system, court system, tayayong system ah pen misdemeanor ci-in ah, gentehna bang ah zu khamsa in ah, mawtaw i hawl a palikte dong mual le pen DUI kici ahi ve maw. Tua DUI pen driving under the influence ci-in ah, DUI maw, DWI ahi zongin ah. In ah DUI kici in ah, tua DUI pen peng nawng kawmsa mawtaw hawlna ci pak ni. In tua pen mawhna, a hiang tua mawhna pen misdemeanor, mate, misdemeanor. Criminal pi hi lo, yazawut muh pi hi lo. In ah tua pen a neu zaw deuh. A hiang in ah gentehna bangin ah tua DUI pen thum vei bang zu khamsa in ah mawtaw tawh hong kiman hen la, ahih kei leh mi khat taih in ah si, taih lum kha leng ci mai ni maw. Ahih kei leh midangte nawngkaisak kha leng tua pen criminal, bang ci a, criminal case hong suak maw, criminal a lian zaw hong suak ta. In ah tua criminal a neu le a lian hong suak ve maw. In tua hi in ah, tua dan hong suak ahih ciang a, in tua dan pen ah a liante pawl ci mai ni. In ah a muh liante pawl. In tua criminal te pawl tua pen a deihna. Tua ahih ciang a amau i tu laitak a a sep masak uh pen tun zong tuni khawng zong en leu cin ah mi 400 val mate, mi 400 val pen ICE, ICE kici in ah, bangcia kumpi lam gamgi immigration galkap ci pak ni mai pau inah, i immigration palik tenah, ICE a kici tenah, immigration palik tenah mi 400 val man khin. A yang tua a matte uh pen bel migilo sagilo inah, mithat mataw, mithat migilo tua teng hi, tua tunia a matte uh maw. Inah gamgi lah tampi tak tun hong sem toto ding uh hi. A yang tua a mat dingte uh pen ei pongmana mihoihte hi lo maw. Mihoih i cih ciangin ah ei pen mihoih hi hang. Nam a khatna pen America i tun pen pongmana a tungte hi manin maw. UN, hi UN tungtawna tung inah, USCIS kici inah, DHS, Lawaka te hi pan, Lawaka te inah pai thei hi, hi siang mah hi mate, background hoih mah hi a cih cianga hong paisak cia US a kitung pan e. Tua hi ciang hi pen kisitsa, khaihsa maw, khaihsa. Tua hi ciang mihoih hong kilutsa UN tungtawn pan. Tua hi ciang tuate pen bangmah nawngkaina om lo hi cih maw. In tua bangmah nawngkaina om lo, lau nading zong om lo, bangmah kici lo ding. Citizen i hih zenzen lo bang bangmah phamawhna om lo. Inah green card na nei, green card na neih nai kei leh zong, mate na tun, a tuntung na hih phial leh zong pen, hih refugee teng lut cianga pen, America hong lut uh ciang pen, UN tungtawn pan hong paite pen amau khantawna om theihna a ngah uh e maw, permanent residency pen, tua hong lut ni-a a kipan pah ahi ve. Tua hi cianga a green card te a nen leu cinah, a nuai penah, a laizangah bang na kigelh hiam cih leh, resident since na kicing. Inah tua pen, hih khantawn om theihna pen, ni bangzah ni-ah, bang kum, bang ni, bang kha kipan hiam a cih cianga pen, tua pen, green card na ngah pen, US na tun khit zawh, kum 1 cianga green card kisiau thei ci ni. Tua kum 1 khit ciang siau dinah, na green card ngah ding pen, kum 1 mah sawt leh, kum 2, ahi ve maw. A hanga pen tua na lut ni pen green card tungah pen khantawn om theihna na ngah ni pen green card na ngah ni hi lo inah US nong lut ni a kipan khantawn a kiom thei suak hi ziau. Tua hi cianga tua residence a cih ciang pen tua na lut ni a kipan cinopna pen US nong lutna ka le, refugee tawh nong lutna ka le pen khantawn om theihna, taiwen taka maw nasep theihna, khuan a nei, tua ciangah khantawn om suak theihna a nei na hih maninah lunghimawh huai lo hi cih tua khat. Tua ciang a question nihna bang hi pak a le? Question nihna, UN card tawite a leng dingte khawlsak phot teh, gam nihna a leng ding UN a ngakte zong khawlsak mang suak ding maw cih hi. Ok, amah tua UN i cih ciang pen, tawmkhat in a huampi a gen ziauziau nain, UN i cih ciang pen UNHCR i cihna maw, United Nations Commissioner for Refugee, UNHCR i cihna hi inah, tua UNHCR i cih pen department pi khat ahi ve maw. In tua ciangin ah hih UNHCR pana a department kah toto, interview bang pen kah toto ni gentehna pen ah, RSD mate, refugee status determination, refugee hi maw hi lo, galtai hi maw hi lo cih tua interview na RSD, tua i hona le RST cihna, RST pen refugee resettlement mate, resettlement, gam thumna a lut thei ding, gam thumna a pai thei ding cih tua, tua ciang RSC cih khawng tua ciangin ah, bang cia, a min zong amau hong laih laih in maw. Inah, RSC tua ciangin ah, OPE i cihte maw. In RSC, OPE i cihte, Overseas Processing Entity i cihte. Tua ciangin ah DHS mate, Department of Homeland Security, DHS i cihte. Tua ciang IOM maw. Inah, khualzinna international, bang cia IO, Organization for Immigration ia, IOM, IOM tua khit cianga resettlement a gam thumna leng cia a sen a sen a om e. Tua cianga tua a kikhak pen US hong lut nading, Lawaka tungsiah a kikhak kici thei maw, a tomin ah DHS tungsiah a kikhak. Inah, tua cianga hih a nuaisiah pen gentehna RSD cihte, refugee hi maw hi lo, card a ngah nai lote zong, ahih kei leh card a ngah khinsa, a hangin ah RST a lut nai lote cih bang hi zong, tua kikalte bang pen bel, UNHCR lam bel, news lian keng, tunai sim lian keng inah, tukal sung bang sim lian keng inah, ahi zongin ah, bangci dia, amau pen a gam thumna vai hi nai lo. Hih na omna gam nihna pen refugee hi maw hi lo cih. Tua level ah om lai cia, tuate bel, bang cia, khawl tuan, khawl in um keng. Ahi zongin ah, hih a gam thumna a paikhia dingte, paikhia lo ahih manin ah tampi tak amau capacity ci-in ah, UN zum ten ah, UNHCR zum ten ah, a sep zawh zah ciang pen, khan zo tuan lo maw tawh, a uanthan pen mi a phazah mah, a phazah cia. Inah tampi tak nasep a kiciang, a kician, a kithuap kei a le bel tua bel tawmkhat kiam zaw thei kha ding maw. Inah a slow zaw deuh thei kha ding. Inah tua huhau in bel amah America inah leitung bu huzap veve cia maw. In policy khat peuhpeuh le bel, bangci dia, an khawng nene inah a nuai lam pan a paikhiat kei le pen kiciang kei inah lauhuai thei ven maw, nawngkai thei. Inah tua thusia ka gen nai ken ciam nihna ta ka gen kawm pakna hi inah. I gen nopna, amau refugee lutlut din lala din a hanga pen, a thumna leng kei le pen, kiciang le pen, amau capacity pen, puak gawp e maw. In ah, amau manage zo lo. In tua hi in tua ding khawng tawh kisai in zong UNHCR te mahmah in zong pen a diakdiak in ah field office te zong tua ciang regional office mate, Asia ahi zong tampi tak a buai mahmah laitak dan uh in ah gen uh in ah, khawl bel khawl lian kei un ci in ah ahi zong in ah slow zaw theuh thei ding hi. In ah thu le la pen update om ciang zong ken zong ka na sim det hi in ah ken zong theisak ning, amau zong hong theisak zong om in cin maw. Cih dan hi a, lungdam ei le. A question thumna bang hi pak a le? Thumna, Welcome Corps program pen bang hun ciang bang a zom ding ahih kei leh khaksuak ding cih dinmun hiam cih hi ei. In ah tua Welcome Corps program pen nidang in zong bel gen thei zel ing in ah amah pilot project dan hi in maw. Pilot project, Joe Biden in ah a om ngei nai lo khat hong bawl pak hi in ah ahi zong pen hong bawl pak i cih sa bang a pel temporary ding cih bel hi kei, a lem suak a le semsem suak ding ci ei ve maw. A thu ah Joe Biden bang pen kumpi a sem suak lai hi leh tu kum sung pen refugee pen teng khat val deuh a la ding ei ve maw, a sehsa uh. In ah hang in ah tua vai hong kilumlet ciang in ah ci mai ni maw, thukawng kihei ciang in ah a tuampi khat hong hi ding in ah bangzah hong la ding hiam cih pen hong za bel hong zasak un ci in ah, a hang tun pen ni nih ni thum bek hi pan ahih ciang a kumpi thak pen na tampi tak sem lai ding uh ei manin ah bangmah kigen thei nai kei maw. In ah hih Welcome Corps lian pen in ah hong zom ding maw, hong zom lo ding, hong zom, a laklawh pawlkhat bel hong zom loh bel phamawh kha inteh ci ing maw, a kisiau khinsate bang pen. Hang koici dan pongsan tawh hong zom ding hiam cih pen amau platform thak zang ding maw, ahih kei leh hih omsa platform zang ding maw cih pen amau kumpi lam thuneite in ah hong kikum ding in ah tua pen hun bangtan hiam khat bel la veve inteh. Bang hiam cih leh hih refugee pen a beisa un ah pen kolsak lua mate, hih ziauziau sak, lutsak ziauziau. A refugee gen loh, gamgi pan a, a teng a teng a, ni khat a, a teng a teng bang a lutsak mawk hoih cia maw. A kuate kua tung cih kithei lo. Tua hi ciang a amau tua tawh a buai ta uh ei ve. Hih gam mite i hamphat nading teng a tax a piakna tungtawn pan a a sum bei teng pen, a taxpayer money a cihcih uh maw. Tua a sum teng pen hih refugee te bang pen nungin zong gen ing in ah, hih gam mi pan a hong guk lut leh a bem a tam luat ciang a pen hih US gam ah a diakdiak in ah US a omten zong tel pen in lamgei khawng i omte khutdawh ngen pawlkhat om ahi ve. Homeless pawlkhat om ahi ve. Tua pen galkap lui khawng na hi e maw. Ahi a galkap lui, US galkap lui khawng na hi e. Tua hin, tua pen lamgei tung e. In ah gam le nam a ding a a sem pawlkhat pen lamgei tung. Tua pen hih Republican ten maw, Donald Trump te pawn tua pen dik sa ngiat lo ahi ve. Tua hi ciang a America first a cih pen tua hi ve. Ei a ding, i gam sung a om dingte pen first hi. Bang hang hiam cih leh a tua pen amau i gam mi, gam le nam a ding a a sem a bawlte pen lamgei ah khutdawh ngen a om napi in ah, inn le lo nei lo napi in ah, gamgi pan a hong guk lut migilo sagilo mate, mui a siu a tama teng, migilo mithat, a gam pan a hong taikhia teng, mi bongsong teng, natna bulom tawh hi lai. Tua pen gamgi pan hong guk lut in ah, tua pen hih Democrat te pawl, Joe Biden te pawl in ah, amau a khuapi sungah federal law tawh maw tawh in ah khuapi sungah hong puak mawk uh in ah, tua amah hong puak ciang a om nading mun om lo ahih ciang amah pen hotel khawng kisapsak ngingei maw tawh, a duhduh kipia. Tua ciang sum tawh cash khawng pia lai, phone khawng fiar kipia, a na khempeuh. Tua ciang hih a US gam le nam a ding a, America gam a ding a a sem a bawlte pen homeless in ah, galkap luite bang pen pawlkhat pen khutdawh ngen a om napi in ah, gamgi pan a hong guk lutte pen hotel khawng ah mi ei pongman na tawm i tun zawh lohna hotel kikoih in ah kivak hi det cih pen a mi hazatna hi kei ei. Eng a pen a balance lo ve maw, tua pen vai paizia man lo ve. In tua pen en, tulaitak a hih video en ten dong thei pah lel hi viang. Tua nai cih mahmah ki brainwash khin e. Amah naingan yi pen ki brainwash in ah, pilna a nei uh anga khuak nei nawn lo e. Khuak a nei anga lungtang nei nawn lo e, ci a hih Democrat lamte pawl in ah a tua dan khawng pen a man loh lam thei lo, a kilawm lo hi napi in ah a kilawm loh lam thei lo mawk ahih ciang a, tua hang a pen hih thei nawn mahmah kei ci a, Donald Trump te maw tawh hih Republican te deihtak kahto in ah, America a bup in ah, a Republican te bek hi tuan lo, Independent ahi zong, Democrat a supporter te zong deihtak a vote a pia hi ve maw, tu tung a tua hang a deihtak a hong zo zihziah hi ve, zawh pia zo hi ve maw. In tua dan in ah, tua hih, tua a background om ahih man in ah, hih refugee vai pen tawmkhat bel hun hong lap thei kha ding hi maw tawh, zong zekai thei kha ding hi. Refugee lak loh cih pen om thei lo ding. Hih Welcome Corps khawng zong pen maban khat ahih manin maw, USRAP, USRAP nuai a maban khat ahih manin ah khawlsuak cih bel om thei lo ding. Bang hiam cih leh America hi amah i ompihna, amah i bang ci a, amah i hihna pen gamdang mite tungah tam, gamdang mi khempeuh a kigawm khawm hi mawk ahih ciang maw, melting pot a cih dan a America pen in ah a kigawm khawm, a gawm pakna gam ahih ciang a, Tua ciang refugee la lo ci pen om thei lo. Amau i responsibility, social responsibility mah lo, moral responsibility zong om ei. In amau hihna tavuan, wuttaya om. Ahih manin khawlsak ci bang om thei lo ding. A lak ding dan pen a beisa hun in ah veilamte ci mai ni, hih Democrat te pawl pen veilam sawitai lo mahmah, gamlapi sawitai lo mahmah ci in ah, hih Republican ten pen taklam hong pai kik nading vua pen a laizang hong tun kik theih nading pen saupi mah, saupi mah hong kaih phot kul e. Tua ciang a laizang tung dih pan. Tua khit ciang a Senate in ah amau deih dan khat hong paipih dih pan. Tua ciangin ah policy tampi tak pen hong kikhai vat ding maw, tua van le lei hong kikhai vat kha ding. Tua executive order i cihte zong tua a gah hi pai maw. Lawmte veilam a lak tai lo mahmah i ciang a, taklam a kaih kik nading a, a laizang dong a tun nading a pen saupi mah a lehtai kik kul in ah, politics i cih ah pen tua dan hong om ahih manin ah, hun bel la kha thei inteh, i deih zong bang pah zawhzawh kei kha inteh, ahi zongin i theih ding ah, tuni le tua mobile registration cih Malaysia bangah pen tuni le 7 ma cih bang maw, tuni le 5, tuni le 6 kim cih bang, tua ma kim khawng bangah pen lametna a om vet lo, gamdang pai nading maw taw. In ah mite pen a kila vet lo, a mobile registration cih la om lo ahih ciang a, pai thiangthiang in ah khat le nih khawng bek hi in ah, lampi zong om lo zong a kipai lo phial. A hang in ah Pasian a hun cing a sak khat ciang lampi hong lak e maw. In ah lampi hong lak in ah a lompi a kitung leuleu cih khawng hi in ah, tua ahih manin ah tu laitakin ah lampi khak tawh a kibat hangin ah Pasian mah muang in ah thu ngen leng a om lo lampi zong Pasian a hong omsak ding hi. Hih tawh kisai pen, hih Welcome Call tawh kisai pen ka gen theih zel mah bangin ah Welcome Call program a om ma limlim a pen Pasian in ah kei hong lak ngiat in ah, bang lak hiam cih leh, Zomi tampi tak pen hong pai, America hong tung ding in ah, bang ci a, vanleng kuat khawng ah kiphul ziahziah. In ah tua pen hong musak lian e, ka vision ah, Kawlte pau le English pau hong musak in ah. In ah tua pen, hih pen ken Pasian dong ka ve, hih pen bang hiam ka cih leh, program thak hi, a om nai lo khat hi ci. Tua ciang thei kei nute ci. In tua ka mang sung mah Pasian ken dong. Tua le hun pai to, tua zawh kum khat khawng ciang a, hih Welcome Call cih hong om takpi e. In ah a tunga bel a lomsap tua ei meltheihte kisam thei nai lo. In ah mukmul te pawl maw taw, lutun te pawl gam bek kisam thei ci. Bang a ci mawk ta maw ci. A yang hun hong pai to leuleu in ah kisam thei in tun tampi hong tung, nung banga pen, nung kum bei kuan khawng banga pen maw taw. Tua ka, Pasian ah ka mang sung hong lahsa pen hong tangtungsak lian maw taw. Hih Tulsa Airport khawng a pen mi dim zihziah, kiphu ziahziah in ah a lompi hong tung cih khawng. In cih bang i gen nopna pen bang hiam cih leh, a om nai lo khat pen Pasian omsak thei lua, bang hiam cih leh, ka gen zel mah bangin ah Israel mite a mai lamah Santuipi in khak, a nung lamah Egypt galkapte in khak maw taw, koi lam pai ding cih thei lo, a awk laitakin ah Pasian lampi honsak veve hi. Nang le kei zong tu laitakin ah ama tate, Mate sua cih mah bangin ah, vanlai a a leng vasa na tawm mawk kiatsak lo ci ve maw. Tua ahih manin ah, Pasian si le, Jesu si le, mah cia Jesu sisan tawh a kitan khinsa Pasian ta nang le kei in ah Malaysia, India zong, Thailand ahi zong maw taw, gamdang khat peuhpeuh zong pen lunggim in ah, lungkham in ah Pasian i kikohna ka le Pasian tungah i thum a i ngetna ka le Pasian lampi honsak ding hi. A gitate na tawm a mawk kiatsak lo Pasian in ah ama tapa sisan tawh hong tatkhiatsa, hong it mahmah nang le kei pen hong mawk koih lo ding hi. A hoih pen in ah hong vaihawmsak ding hi cih tua i lametna hisak ni, thungetna tawh kiam ni, hong lem ding hi. Lungkia kei ni, lungdam ei. Lungdam ei le, Sia Zak, nop mahmah ei, kicing mahmah ei, dotna te nong luam tak, kicing takin nong dawnsak. Tua ciang a comment ah zong mite nakpi takin lungdam ei, mailamah zong hong gen zelzel in, hong cidam in cih comment zong tampi hong kipia ei. Tu-in ah Pu Hau Mung in ah dotna khawng a nei diam, Pu Hau Mung? Aw, tua student visa vai bangmah gen nai lo a hia leh? Student visa vai na ci tu TPS lamte bel hi kei maw? Student visa hong lut thak dingte maw, lut khinsate maw? A lut khinsa. Ok. Tua pen question hoihna, hoih mahmah hi. Kei zong, kei a dong ding lam hi leng ka dot ding mah hi tua maw. In ah US a tung khinsate tua welcome course tua hi zong, tua ciangin ah US a tung khinsate i cih ciangin ah student sang naupang tawh hong lut pawlkhat om maw. Student visa tawh hong lut pawlkhat om. Pawlkhatte sang kah, pawlkhatte kah nawn lo ci ni. Pin a ciang pawlkhatte pen visit khawng hong pai un a hiang pen asylum siau maw, tu laitak a hiang pen approve nai lo. In ah asylum la approve nai lo hiang a la asylum la siau khin bilbel US a hong tung khin. Pawlkhatte bang pen asylum nong siau nai to lo. In ah bangmah bem tawh om a visa la bei khin ta. Pawlkhat ei Zomi lak ah maw. In ah a tua teng tampi om in kei bang thei ka hih ciang a ka order tuai lo maw, Facebook khawng zong. In ah siau mengmeng un, siau mengmeng un maw, tua nung kum bei kuat bang. Deihtak a gelh thapa in hong kining liang in ah. In ah nangmah ai tuamsa ni a mang ci bang om liang in ah. In ah ka gengen in ah. A hiang bangbang hi ta leh tua A siau nai lo, a siau kha mai lote bel zong mawhsak tuan khang maw, amau zong buaina le a genna dang nei in cinah. Ahi zonah vai sia, bang cia, vai khat in lapsuak ahi cianah. Ahi zonah US a tung khinsate pen tu taninah bangmah genna om nai lo ahih maninah bek tham lo inah keima upna, kei analysis ong behlap lek maw. Keima i bang cia, kei muhna tongtatchet ong behlap mai leng. Ino nong kidong nong thei zel ahi ciang. Kei tongtatchet pen ong gen lengah US a tung khinsate pen bangmah buaina om lo dinginah lamen ing maw. Inah zong om nai lo. Inah gentehna bang a sailam a siau laitak a ngah nai lote zong bangmah genna om nai lo. Bang hang hiam cihleh amau pen ong lut khin, ong tung khin ahih manin mete, ong tung khinsate pen gentehna student visa te dong pen amau TPS siau, a tamzaw pen TPS khawng siau ve maw, student visa tong tungte bang pen. Inah i kei le TPS a siau kei le la asylum siau. Ci hin a zenzen inah ei Zomi lakah ahi hi lai pen lakah i zong maw. Inah TPS la siau kha man lo, asylum la siau kha man lo, visa la bei ta cih khawng nam vua leh ong hopih leu cin, ong theisak leu cin maw, ka Facebook page ah, ka Facebook ong theisak leu cin kikum thei ni, idea ngaihsutna maw, pawlkhat kikup thei ni, thu khawng ngen khawm leng Pasian lampi khawng om thei khanteh. Inah i zong inah a tomin gen kik leng pen student visa i zong bai zong maw, a huampi a kong behlap tohna hi inah, hih gam sung a lutsate pen bel ahih leh a guk lut hi tuan lo. A thupi mahmah hi tak a om ei. A guk lut i cih bel kammal hoih lo bel hi in maw. I gen zong a na liang hang inah, gamgi pana leilam pana ong lut ci ni. Inah amah gentehna bang inah visit visa tawh Zomi kha, Thangpu in ci ni. Thangpu le Cingnote inah a nu le a pa pitek putek pen US ah visit visa tawh ong sam ahi ve. Ong sam inah tua ong sap khit ciangah amau a visa la bei ta, kha 6 bang val ta, visa bei ta, asylum la siau man nai lo. Mate, in tua bangmah bem tawh om tu laitak. Tuate pen a lauhuai diam ci zong, a lau zong tampi tak om maw, om khai om le zong kio thei in cinah. Pawlkhatte pen lau thei. Ahi zong pen keima i analysis, keima i tongtatchet pen tua pen lauhuai masa lo hi maw. A dangte amau i sawm, amah pen i ong a guk lut hi lo limlim e. I lut lai pen official a tayo in takah a lut e. A bei ta bek ahih man bek hi in maw. Inah a lut pen ei gamgi pan ong lut hi lo, khe tawh ong lut hi lo, tembaw tawh ong lut hi lo, mate, Mexico nesat pan ong lut hi lo, border pan ong lut hi lo, ei pen passport tawh phalna tawh ong lut, a bei ta, a tettan a bei bek hi lel. Inah tua ciangah tua pen kibang lo deuh maw, kibang lo deuh. Tua ciangah pen i sep theih tampi om, tua dan na om khak vua le ong theisak leu cin. Ci mai ni maw. In tua pen phadawm zaw deuh hi. Inah i la, a lauhuai, tua zah pen lauhuai lo zaw deuh ci mai ni, tom gen leng maw. Inah i zong a thu le la pen kikhel toto lai ding ni sim man maw. Inah tua pen ngai toto ni, update zong ken zong bawl toto zel ka hih manin maw. Tua zong ong kizom leu cin, tua thu tampi tak ken zong na khah zel ing ci maw. Hih i platform pan, hih ZPCC pan ahi zong maw, mailam ciang ong kigen toto lai ding hi ci ni le lungdam ei. Tua US kumpi thak tawh kisai ei mite sungah lai kipost khawng en to le hang, hih benefit kumpi pana ngah nading lam pen hong khiam mahmah ding ahih maninah tua vai tawh zong Zomite sungah a patau pawlkhat om venah. Inah huampi a bel i theihsa mah banga Democratic te ahih nak le amau benefit lam tampi a inah a piak mah banga mivom lam ci ni maw, hih benete khawng bang zong tampi takinah a dampipi mah dam lo a siavuante khawng tawh kinih in a letmat khawng lain tua tungtawninah a gam up in tampi inah zawn lawh cih pen i theihsasa hi. In tua bang kawmkalah tua i kumpi thak pate party limlimin pen na sem zaw ding, na sem ziahziah ding in piakkhiatna kumpi pana pen huhna lam pen tawmsak ding cih pen a tawmsak den ahihna pen i theihsa tek hi. Tua vai tawh kisai inah Zomite sungah a patau bang om venah in piangthak a kisa mahmah, a piangthak mahmah, Zomite Pasian thu a hat mahmah ahi zonginah kumpi lam paninah huhna a lunggulh mahmah, tua ngaihsutna ideology ci ding maw, tua mindset khat om venah nang na koici mu a? Lungdam ei, tua zong hoih mahmah ei, tua pen a thupi mahmah hi ei maw. Inah keima i thunget, Zomite a nih ka thungetna om ahi ve. Inah Zomite a nih ka thunget detna om ei maw. Inah kalsim, kal khat a a tawm pen khatvei ngen den ing maw. Ka ciang a Zomite a nih a huamin ka cihna hi. Inah khatvei bekbel hi kei maw. Inah nisim zong bel a ngen hing inah. In ka thunget detna pen bang hiam cih leh Zomite pen food stamp ne lo dinmun level ka tun toh zawh nading unah thupha hong pian. I lian ahi ve. Tua pen keima thungetna hi maw. Ina, food stamp pen, food stamp i cih pen, US a omten bel tel nina, gamdang a omten a tel lo zong om nina. Food stamp te khawng public benefit ci ni maw, kumpi huhna, kumpi vaksa cite pawl pen, SSI ahi zong, SSA ahi zong. In tua Social Security ahi zong, social zum pana huhna ahi zong pen. Ina kumpi huhna limlim, kumpi vaksa limlim pen, mi cimawhte, sumlut tawmte, wingui a tawmte maw. Ina, mi cimawhte ahih kei leh sumlut tawm, ahih kei leh a cidam lote, cih ka hang tuamtuam tawh ci ni. In sum pongmana a lut ziahziah lote, ina a kingah ahi ve maw, a kisiau thei ve. In tua hi cianga, i sumlut tawm leh, gentehna bang ina, kei bang kha khat ina, ka innkuan pen mi guk bang pha ci ni maw. Ina, ko innkuan guk hi napi na pen ka sumlut pen kha khat ina 1000 khawng bek pha leh. Pen innsap pen kisap zo lo di pai ve maw. Innsap kisap zo lo, innsap pen tun, inn man ci mai ni, mortgage man pen. A huampin pen 2000 khawng hi mawk ahi cia maw. In tua hi cia, i khasum pen 2000 hi pial zong pen a kicing nawn lo ta. Hong dok teng tawh bang tua i nek le dawn di om lai di maw, i bill dangte om lai di, motor bill cih khawng bang khawng. I gen nopna pen. Tua food stamp a ne dinmun i hih theih nadia pen i khasum a tawm kul. Ahih kei leh innkuan mimal a tam mahmah kul. Ahih kei leh innkuan mimal phaza le a sumlut pen a kibalance lo dinmun ahih leh bek, hih public benefit a kingai ve maw. In tua hi na, i haksat laitakin bel zong i ngah hun zong om kha man ci, i tuntung ahi zong a diakdiak a maw. Ahi zongin pen, Zomite pen i hanciam ding ka deihna le ka thungetna pen bang hiam cih leh food stamp a qualify nawn lo ding level i tun theih nading tua pen thu a ngen ing e ken. In ahi zongin a tua i cih ciangin a nete pen mi bang lo, a nete pen thadah hi cihna hi lo maw. Yang Lai Siangtho sungah zong ahi mai. In a sem tangtang ding, hanciam ding, sem ngiat ding hi mawk hi ve. In tua ciah khangto zo pan ding. Bang hiam cih leh hih mi vomte pen Democrat tena, a beisa tu ciangciang dong mah hi in, amau mi vomte pen, no mi vom na hih mana hong kisimmawh hi cin, victim mentality mate, no pen hong kisimmawh minamte hi cin a, amau le amau a kahto ding kim lai, a thahat, a lungsim a khauh ding kim lai pen, no hong kisimmawh hi cia, khen suksuk bang cia, khetbuk tawh khet suksuk bang e, a lungsim uh khen suksuk, khen suksuk in a, amau pen confidence zong nei taktak zo nawn lo maw taw. Cih banga pen kiamsuk, a kahto ding masasa pen kiamsuk pahpah, khensuk pahpah. No pen victim hi uh teh, no pen kisimmawh hi, hong kideidan hi, cih vive tawh. A taktaka pen ei Pasian thu tawh kituak lo e. Pasian thu pen Jesu hangin a gualzote hi hang, a cidamte hi hang, a haute hi hang maw taw. Jesu hangin a thahatte hi hang, lametna nei hi hang, cia Pasian hanga, Pasian tungah tha om a, tha la a, Philippians sungah zong a gen mah maw taw. Kei hong mai a, I can do all things through Christ mate. Ina Jesu Khazih hangin a na khempeuh, ama hong piak tha hangin a na khempeuh ka sem zo hi ci a kipan pen maw taw, Lai Siangtho sungah mun khempeuh kimu e maw. Ina Pasian hanga pen a gualzo hi, a guallel hihna pan gualzo. I guallelhna pen bang ci leh ka guallelhna lampi gualzawhna tawh ka tawn ding a cite hi ve, a sate hi ve. Tua hi ciah pen niam i kisakna dinmun, i niamna dinmun, pau le am i theih lohna dinmun panin a gualzo dinmun i hih theih nading pen i lungsim mahmah cidam ding kitangsam. A tua mindset ci ni maw, tua mindset, ei zong pen Pasian hangin a sem zo hi hang cia cihtakna tawh a sem zo ding mindset kitangsam hi hang. Bang hiam cih leh Sente pen hih Oklahoma ken mi tampi tak nasep zong interview na paipih in a, nungkum lam pawlkhat bang pen hih Sensai pen hih America zong pen khua neuneu te na tawm a Sensai om ahi ve. Country khawng a maw, small village na tawm a America bup ah Sensai om e, an sai e. Im tua hin, tua nungkum lam a Sensai khat ah ei Zomipihte khat pen campaign, sorry, bang cia nasep sem nuam ahih cianga a boss pan interview bawl nuam. Tua le aman a pen campaign kitangsam ci. Tua le kei pen Zomi campaign a kei ka, tua ei mipa, mipihpa pen lawmpa pen ken paipih. Tua pen ken pen Zomi to English sak ve maw. Ken pen Zomi pana English a kampau, campaign sak. Tua cianga tua a Sen a boss pa a sai nei pan pen Sente hi na khangham zu zen. Aman pen Mangpau na thei lo. Tua cia aman pen Sen pau lah siam, Mangpau lah siam, campaign khat mah na zang. Tua cia campaign nih om. Ina a Sen pan pen a boss pa suak ve, a tathei pa pen mihau. A yang a pen aman an sai tampi nei, an sai tampi nei zihziah. Ina a yang a pen amah pen a boss hi na, a yang pen aman Mangpau thei lo. Ina aman campaign zang. Ka gen nopna bang hiam cih leh, en khat veivei te Zomite pen pau i theih lohna khawng pen mi bat lohna dan a kingaihsun a, a victim dan a, a guallel kei dan a kisun, mi hong simmawh ding a kingaihsun hi peuhmah lo. Pau na theih loh hang maw, pau na theih loh hang pen millionaire suak thei lua hi teh. Hanciam ding, Pasian number khat a nei ding, hanciam lecin maw, hih America pen maw, second chance, Hih America kana gam hoih om lo. Kei bangin a tel tektek, tel tektek. Bang hiam cih leh, laitan zong a nei lo. Pilna kisam, pilna thupi lo hi a ci keng maw. Ina siamna kisam lo hi a ci keng. Ahi zongin a tu laitakin a company a diakdiak Tulsa khawngah Zomite sepna company te ah Aon company khawng, tua ciangin a bus plan khawng kici maw, bus bawlna, school bus bawlna khawng, tua ciangin a tua hih bangci a Greenheck cih khawng, tuate ah pen a nasem Zomite a laitan uh a diakdiak a ei pen tan 10 ong phial le zong pen i UN ah pen, UN i lut ciangah pen dotna tam kha leh ci-in a tan 10 ong na tawm pen tan 4 khawng kici ziau e maw. Tua ciang official record ah pen tan 4 khawng ki mai e maw. Pawlkhatte mah sang kah ngei lo hi lai. Buai khawng ngah kei sa mai a i UN i lut ciangah pen dot suk dot toh tam kha leh ci-a, ut lo i ciangah a siang theithei ding cin, sang kah ngei lo khawng kici ziau baih cia. Official taka pen i record ah pen sa laitan kinei lo ei ve. A taktak a zong a nei zo zong om hi ve. In tua hi na ka gen nopna pen a tua company te bangah pen a semte ei Zomite pen bang hiam cih leh, laitan zong nei tuan lo, Mangpau zong thei vet lo maw, thei tuan lo ci ni. In a hanga pen a khasum pen nai khat a pen 15, 20, 25 khawng pha uh hi guai, nai khat a. Lamdang. Hih US mikangte maw, ina gentehna bangin a bachelor ciangciang buai bang a ngah kei mate, hih supervisor a sem pawlkhat pen a khasum pen dollar 10, a nai thau pen dollar 15 khawng hi. Na ci uh hia? Amau pen Mangpau siam maw, amau Mangte, mikangte mawk ai ciangah amau gam amau pau. Ina 15, 20 khawng a tam pen cih khawng. Tampi mah tua zang zong nam e. A tampi ngah zong bel om ciang ahi a huampi a i etna maw, ei kim le pam i etna. I gen nopna pen pau bangmah i theih loh hang pen mikangte sanga pen ki bangci a kikhauh pai zo lo zaw e. In tua leh bangin a Zomite na gen e, bangin a Zomite na mawtaw hoih nono kilei zo, inn hoih nono kilei zo hiam cih tampi tak dotna tampi om e maw. Ina tua pen tua lian tua bel tampi gen man kei nin tuni. A hangin a kong thapiak nop pen bang hiam cih leh a diakdiak Zomi hong pai, US hong pai lai dingte na hi zong a, a omsate zong pen ei Zomite pen a tamzaw pen first generation ina tun America a kitung pan ei khang a maw, kitung pan ai ciang student loan cih khawng pen tua i tate khawng khangnote na nei pek pan e maw. Ei nu le pan pen sangkahna leiba cih khawng zong nei se lo. Tua ciangin a i zi masa, i pasal masa cih khawng, child support cih khawng zong a nei i om tei sa mang a pen a tamzaw kinei nai lo sam maw. In ci bang. Tua ciang i bill dang mahmah tam lo e. Tua ciangah sum i neih zahzah tawh pen i ut le mawtaw hoih kilei zo ei. Deih i ciah kilei zo ci ni maw. Inn hoih zo, inn hoih pipi zong kilei zo. A sungah nek le dawn ding a kicing om kei phial zong ci ni, a tawpna mah tawh. Ei Zomite pen inn le lo mah a hoih mah deih i ciangah. Ina meh le, meh khawng bang ciah nek le dawn a lim van tampipi i nei zo kei phial zong ci ni. Ina i neih sunsun tawh inn hoih lo hoih, ahih kei leh mawtaw hoih kilei ngam e. Tua pen piang thei lua hi. Mikang tampi i nasepnate, supervisor company nasemte bang a supervisor te a sanga pen ei Zomite mawtaw pen a hoih zaw hong to et kei tampi tak om e maw. A hang tuamtuam bel om inteh, gen kei ni. Ahi zongin i gen nopna pen Zomi pen victim mentality tua pen paihkhiat huai ta. Ei pen sila cih dan, sila lungsim nam pen pai ding. We can do it. Mate en sem zo diang, pau le ham i theih kei phial zong sin diang. I sin zawh kei phial zong pen ong min thei lua hang, company khawng a pen kopai sipuai pen nei thei lai lua hiang cia tha la a maw tawh i hanciam nak a leh Pasian in a ong ompih ding a, pau le ham le kiciangtanna background i neih loh hangin a ong gualzawhpih ding. Tua pen America bek ah kingah maw, gamdangte ah tua dan baih lo. A sum zian i nei kei hangin a company bawl ding khawng haksa lo. 100, 200 zong company kibawl thei ziau. Cih dan hi, tua dan tawh thang pia nuam ing ei, lungdam ei. Lungdam ei Sia Sian Pu, kician mahmah ei. Denan na gente zong kicing in a, denan na gente sung panin a, tua Good Samaritan te vai na genna khawng bel kicing peuhmah ven a. A Zomite sungah, mipi tungah lah tua i pawi galte pen gal taktak a nei kei, a hua mahmah dan a mipite tungah statement khawng thoh, kam a gengen napi in a, a sungah pawlpih kei, panpih kei cih, tuate pawl nang na koi ci, koi bangin a mipite tungah na vaikhak nuam a, a support tate mahmah in a, bang hang a support pawt lai hiam, a support huai lohna thu koi bangin a na mu a? Lungdam ei. Ina ka muh dan bel zong a khauh pai mahmah in ci zong khauh lo khan cin tuni tak bel a tua a khauh lua teng bel hong gen nai kei phot zen ning ina mailam a tawmtawm ina hi seh toto ni ina a neng nop zaw deuh di ina a dim lua i cin ai zong ina tua tawh a kinai mahmah khat maw. Ina Pasian ina hong lah khat om e lamdang peuhmah. khatvei ni, khatvei ni pen Kawlte na engmet yupa yong cina ka mang dan la hi na, a yanga yupa yong dana maw. Ina ong lah khat om ai ve, lamdang mahmah. Tua pen a phi pen ken zong thei tuan keng, tu ciang thei lo. Pawlkhat pen Pasian ong lahte pen ken zong ka theih om e, ka theih ngiat. Ai ke ka theih kei le ken zong Pasian dongin a ong gen lian om. A yanga pen a khiatna bel ka theih tuan loh khat om. Tua pen ong gen nuam ing ei. In tua pen no lakah hih mipi lakah i zong maw taw, ai ke Zoom sungah a tu lakah i zong ina, no na theih uh leh, ai ke le a khiatna thei khawng na mawl zong ong gen leu cin kei bah thei nuam hing. Tua pen la lamdang mahmah in, tua dan pian pen Pasian ong lak mun mahmah e maw, ong lak mun mahmah. Ong lak mun mahmah in, tua pen khatvei nia pen zana ka mang dana engmet yupa yong a sawng me ka vision a maw, ka vision a pen Pasian bang, ka mang la hi, ka vision la hi na, tua pen Pasian bang lak hiam cih leh, tua kei bel kham lam tam tel lo, kimai ni siang gen leng, kham lam tam tel lo. Ina Kawlpi tungsiah pen khatvei nihvei khawng bek pai ngei ina, tua i gamgi cih khawng bek tam tel keng in maw. In tua ka Pasian in ong lahna sungah pen bang lak hiam cih leh, tua ka vision, ka engmet yupa yong bang lak hiam cih leh, lui lam pana site pawl ci e maw. Tua pen site pawl ci na, site pawl ci thei diau ni maw. Ina site pawl, pawite pawl, pawikalte pawl pen amau phuaih teng pen lui lam pana ci. Lui lam pana ang kahto uh ci. Ina ken tu laitak i Zogam sung bang cia, geography bel tam tel lo ka cia no a tel ten zong thei maitak maw, a khiatna zong thei thei maitak. Tua pen lui lam pana, a niam lam pana ang kahto ngeingai uh pawlkhat, ong kahto ngeingai. Ong kahto, si lamte pawl ong kahto. Tua pen ong kahto ngeingai na. Tua leh tam bel tam lo kei e. 10 kim khawng ci dan maw, a ti cia bel zong tel nawn kei na. 10 kim khawng, sagih giat 10 ci dan. Tua kim khawng ong kahto ngei, mual tung lam ang kahto. Lui lam pana ang kahto, ong kahto. Tua leh, tua ong kahto, si lamte hi, site hi ci ang kahto. A tua leh, kei zong pen, a tua, ken midang khat naupang khat tawi e maw, tawi kawm. Midang khat tawi kawm ina, naupang khat tawi kawm ina, kang a tawi kawm ina. Tua leh kei zong tua gamlak ah a pai. Tua leh, a tua cianga pen, mi ong gam lumto ngeingai na. Hih si lamten gal do ding ci. Hih si lamten pen midang khat tawh gal kido ding na, ong paito ngeingai uh ci. Nupi khat ong gen. Tua leh, ken gal et suk ina. A nuai lam pana ong kahto ngeingai mau ei ve mau. Hih pen site hi ci. Aw hi maw, aw hi mai ve ngeingai ci. Kei pen lam kei e. Ina nau khat, midang nau khat tawi am. In tua cianga, a tua leh, ong nek toto, ong nek toto na, kei pen lampi kiam ina, amau lampi, ong kah toto, lampi a, bang cia, lamto, ong kah toto, ong kah toto na. Tua leh, a nai tektek cianga pen, tua site, si galkapte, ci mai ni maw, pawi galkapte ci pen. Ka et leh, hih, a uniform uh suak ve maw, a uniform leh tua a badge a tazeihte. Hih a lianga tazeihte uh. Tua pen tu laitaka Zomi sunga PDF, PDF kici e. PDF Zoland ci a maw khat in. Tua kigelh e. In tua pen, a tunga pen, ong kahto tung ua pen, a lompi ang kahto ina, tua pen. Site, pawite hi na, pawi galkapte hi na, midang, mi tawh kido ding ci na, ong kahto. A nai cianga, ka et cianga pen. A PDF te hi, a tazeih a logo na hi e, a puan uh. A tua hi pen site pawite la cia, a banga, a PDF Zoland te tazeih khong. Bang dana om mawk a hia ci kia lamdang sa peuhmah ka manga. Ina tua lamdang sa peuhmah na. A tua leh, a tua lam gei a ka mai-a nupi khat ina. Sia nang lam, nang, ken pen tua laitaka pen bang puansilh ka hiam cih leh. A lamdang khat maw tua pen mang thupi mahmah kha ding. Tua pen ken bang puansilh ka hiam cih leh. Tua Zogam galkap T-shirt nungkhawng i zuak ngeingaite. In a kang khat, a kang khat leh tua ciang a tazeih a san silsel, a hoih silsel maw, a kang silsel pen e. A taktak a bel ken nei lo ka hi ve tun bel. Ong pe nuam khawng, a le song nuam khawng na mu le zong bel kingai in maw. Ong let kha ning ina, ong na nen silh pah ning in. In, tua ka mang sunga pen ken tua i Zogam galkapte tazeih ci mai ni, tua om pen T-shirt nunga i zuak ngeingaite a kang sinsen pen ken silh e. In tua le ka mai-a nupi nun ei mi mah hi na, nupi nun ah. Sia nang i lawmte na ong galkap kha di aw. Nang lamgei khawngah om lecin ci, ong gen e. Ina, Nang awn lo ding maw ci. Aw bang ot kul ding, kei thau tawi lai lo a, kei bang hong nawngkaisak nading om lai zang hia. Ci e ken dawng e, kei bel lau e lo. In tua pen lamdang sa ing. Site hi inah, lui dung sung pan a kahto, kahto inah a nai cianga pen tua ei mi galkap pawlkhatte hi uniform nei mawk e. A logo na suang mawk uh. Tua bel a khiatna tel keng. A khiatna tel keng. Ka hih ciang tu laitaka i gam sung thu tam tel khol keng maw, siang gen leng kei bang tam tel lo. In tam tel lo inah tulai bang busy phadiak buai mahmah ka hih cianga in tuni tak bang zong man lala kong man inah. In tua lamdang sang in. In tua pen mang thupi hi. Mang ka ci ciang mang kawlte engmeh yupa yong cin maw. Inah vision dan la hi, mang dan la hi inah hih pen a thupi mahmah hi ci pen thei ing. Bang hiam cih leh a thupi lote pen ken zong thei e. I kha khat i sunglam pan thei e maw. Hang a thupi pen kithei. In tua hi inah tua khat om sa ing. Tua pen tua kong gen tua dan tua pen tua maw. Tua khatvei ni thupiang hi. Khatvei ni a hi inah. Nunglamah pen khatvei gen khin ing maw. Inah ei mite pawi lamte tawh a kipawl, pau dang a pau a kipawlte pen a lut khit uh ciang hong pusuak nang baih lo. Hong pusuak kik nadinga pen tuikulhpi a kituam koih inah, lauhuai inah, leitung a mawtaw laupipi a hong pusuak nuam mahmah in pusuak thei lo cih khawng maw. In tampi tak gamvai tawh kisai pen Pasian in hong lak mun mahmah. Hih Donald Trump vai mah zong gen e. Ka Facebook en le cin ka profile ah a deih tawh om lianlian dih ven ah. Inah tampi tak tuma kum 3 lai ciang bang na le et kik le cin ah tampi tak gamvai ka ciang i Zomi vai bek hi lo maw, Zogam vai bek hi lo. In tua cianga a sawt lo a, Pasian lahsa khat a tawpna ci ni, tua a thulu dan tawh a kituak inah. Pasian hong lahsa a tangtung tampi tak om ci ni, Pi Dawta bang pen a kihal tum ding ma a, mate, ZPPC live masa pen a kong kihel masak pen hiam aw khat hi ngei lai ve, hong gen kai ve maw, in nung i et kik leng pen. In tua gen inah Pasian hong lahsa me maw. Inah tua ma hong lahsa me. In tua dan piang ding hi ci. Yang ei bel makai lian zong hi khol lo, panmun le na la nei tuan lo hi cia maw. Tua cia kuaman zong bel hong mang khol ken cin maw. In ahi zong inah Pasian lak gige. Zomi vai ding, ciang Kawlgam vai ding. Tua ciang inah hih Trump vai zong pen nungin zong pen khatvei gen khin ing, ka Facebook khawng zong post khin inah. Trump hong zawh kik ding zong pen Pasian lak khin maw. In tua pen a kiteel ma peka zong pen ka gen sa mah hi maw. In tua cianga pen khat ah pen a kilang mahmah khat tua nunglama Trump hong kah mahmah ka gen khat zong zom lai pet ni, zom lai vet ning e. Tua pen Trump inah bang gen hiam cih leh Kawlgam Myanmar mate. Kawlgam mite a deng pen lai hong bawlsak e. Campaign hong bawlsak e, lai. Lai thupi mahmah tua hong bawlsak. Tua khat om. Tua ciang inah Zomi ci ngiat e, ZOMI maw. Zomite a ding zong ci lai khat tawh. Lai zong om ngiat e. Lamdang sa, a phawk lai zong om ni teh khat veng gen khin ing maw. In Kawlgam Burma, Myanmar a ding lai om. Donald Trump i bangci a promotional lai, lai thupi ah. Tua ciang inah Zomite a ding thupi om. Tua lai sungah thu manpha tampi om. Tua pen hong piakhia e maw. In tua pen kisim thei, ki-en thei, tua pen no a di ci. Hong pia e. Tua pen Trump a kiteel ma piakhia. Inah, tuna kiteel khit cianga hong gen pan hi leng bel a teel khit ciang a ci om in cin maw. A yang ka Facebook ah, a page a nen leu ciang, ka profile a nen leu ciang ah tua ka gen pek hi inah nunglam inah live khat a zong gen ngei inah. Ka gen nopna pen tu laitak thusia tawh kibat hang pen hih i Pu Trump teng kah pen Kawlgam a ding inah thu e. Tu ciangciang bel bangmah gen nai kei maw, om nai kei. Ahi zong a sawt lo pen thu e om kha ding hi ci a kei bang inah a lamen hi ngei. Inah tangtung nai lo khat maw. Tua ciang inah Zomite a ding zong pen thu e om kha ding hi ci a lamen hi ngei. In tua ciang inah galvai zong pen Pasian i Zomite galvai, ci mai ni, galvai savai zong pen hong lah tampi om inah a tangtung nai lo om, a tangtung khinsa om, a tangtung nai lo khat hong gen lai ning ei, ka gen sa hong gen kik lai lo ning ei. Nunglam pekin zong gen khin eng, tua pen bang hiam cih leh Tedim khuapi ah, Tedim khuapi pen sisan naisan tawh mipite thuakna tam, mipi tampi thuakna maw. Inah vut le vai sisan naisan tawh meikhu ziahziah, kang ziahziah. Tua pen nunglama ciangciang bel a bangmah hi lo. Tua a piang tawh etkak leng maw, compare leng pen nunglama te bel khut medawn cia hi. Inah a lip khaphuai mahmah thu khat hong piang e. Tua pen Pasian lak lian e. Ek tua pen piang nai lo hi e. A pian nai, a pian loh dingin zong thu bel nget ding kha in cin maw tua pen. In Pasian thunget ding zong deihsak zong hi kha in cin a, a yang pen tua pen sisan naisan tawh dim zihziah, si khawng lampi thung khawng dim zihziah inah, a yang pen tua pen Zomi tampi tak hi. A tua a galkap a kici pen Zomi a kici galkap a min zong gen tuan kei ning. In tua pen a tuate a supporter ci inah tua Pasian hong lah ngiat pen gamdang a om, tu laitak America a US a om a million tawh hong lak lian e. tel sinsen. Tun bel hong gen lian kei ning inah, ahi zong pen ken tel sinsen tu ding ciang dong mah Pasian hong lak lian. Hih a ding inah a sem, a nungah a cu kai maw? Hih lipkhapnapi a piang ding a cu kai kua hiam ci a hong lak lian e. Hih teng hi ci a mai tawh, a mel tawh, a min lot ngah sinsen ken zong thei sinsen tu laitak zong. Inah tua dan khawng om ei. Eng ve critical mahmah bang ci a sensitive mahmah ci ni maw? In tua i ca bel hih online a lompi a bel hong gen kei ning in maw? Mi khempeuh muai teh. Inah thungetna tawh deihtana Pasian phalna khawng hong nei a leh. Tua pen ni a hiang tua a piang nai lo thu a hiang tua bel good news hi kei, thu hi kei. Thusia hi, thusia mahmah hi. Inah sisan luanna tampi, a lipkhap huai mahmah maw, Zomite sisan luanna tampi. Tua pen hong piang lai ding. Kha ciang hong piang lai ding ci kei inah, a piang nai lo, Pasian hong lahsa khat om. Tua bel om, a hiang inah thu ngen ni. Inah bang ci a, Sodom le Gomorrah pen Pasian a hal ding inah gen khawl inah, a hiang amau kisik tuan lo a ci a hal veve. A hiang inah Nineveh pen Jonah tungtawnin mate, na kisik kei vua la kihal ding hi ci inah gen inah kisik zenzen ahih man a hal lo kik. Pasian inah hong lahsa pawlkhat, Pasian a gensa pawlkhat na tawm zong pen ei kisik in a ngen inah mate thum peuh leng Pasian pen a lungsim khel thei lua hi. Thu umte hi, Pasian thu umte ama tate i ci maw? Pate, i pate tungah tate thungetna pen ama hong zui ei ve maw i paten. Tua mah banga Pasian tungah, i pa Pasian tungah a sia a pian loh nading inah thum inah ngen inah kisik inah ngen leng pen a piang ding ahi phial zong pen Pasian inah hong tengsak kik, hong yoh teng kiksak thei maw taw. Inah hong lemtuah kik thei kha ding hi cih pen kei upna hi. Inah thungetna phawk to lai ni ci ni, lungdam ei le, a kisai lian lo hang inah ken hun a khuan ei zi lan maw, tua teng hong behlap to ngei, lungdam ei. Dena Sia Sian Pun na gen na mangvai bel ai leh amau i pawi lamte inah amau paidan hi in ahi zonga ei mi sung mah pawlkhat a nung pana tawsawn inah tua ci tua ci un ci-in ei le ei pen hong kikapkapsak dingin, ei teng hong kithatthatsak dingin i thanem theihtheih nadinga ei mi sung teng pen thanem le hang amau hong uk zo tawntung ding, hong uk nuam tawntung ahih maninah tua dan hong mang masak suakin cin a tawpna kong dot nop ah dena na gen a zong pa inah tu laitaka Zomite sungah online khawnga thugen khawng a lau het lo te tungah thupuak puak, thuman a puak hi le zong thukhat hi inah zuau phuak inah tua online ah thugen ngam a gen giapgiapte tungah thu a puak, a puak puak, thu phuak, thu phuak tawm inah puak to. Tua bang mite inah minam a it a kici thei ding hiam ci a tawpna tua hong dong lai ngei le nang i muhna lungdam ei, Sia Sian Pu. Inah Jesu pen a nungzuite tawh 12 hi inah amah pen a lehhek khat om zel a maw. Inah i om khop bang cia, i om khop, Mikang tenah do not, bang cia, do not, bang cia mah khat i va zong mangngilh cia, do not make friendship based on mutual dislike cih khat nei a. Paunak no khat nei maw. Do not build friendship. A kammal bel a tomtom zang khan cia, tua len zong bel khol kei cia. Inah friendship based on mutual dislike. Inah bongyantu na neihna bulphuh inah lawm zong kei in. Hi sai ve, kiukiau maw. Inah bongyantu na neihna bulphuh inah lawm zong kei in. Inah GC sawt kikhom lo cihna dan hi in te maw, a genna. Inah ka gen nopna bang hiam cih leh, bang cia ei Zomi sungah pen, denai gen mah pen a huampi in gen lengah, a kilang luanah gen leng lah kilang lo zel inah, mi khempeuh za kaih cianga zong a kilawm khol lo om thei teh, a tua danin bel hong kidawm a, a kidawm a kingaihsun inah. Bang cia a lua, a level, a level tuamtuam a kiom ci ni maw, Zomi sungah pen a level, a level, kipawlna khawng zong a level, a level am. Tua hi inah, zong bel gen nei, gen ngei ning inah. Nupa i kitot teh, ai kei le nupa i ki, bang cia, i kithutuah loh teh, ai kei le nupa i kicih teh ci ni maw, nupa tawh genteh zel leng hang, a tel nop zaw deuh i ka cihna hi inah. Ei, a zi le a pasalte hi kithutuah lohna, ai kei le zi le pasalte, zi le pasal hi kitelsiam lohna, kitel poimawhna pen ei tegel sung beka i gen ding om e. Ahi a, nupa kikal bek om ding, a gen ding pawlkhat om e. Tua level pawh om. Tua ciangin ah tua i kitelsiam lohna, i lungkim lohna pen ei tegel hi gen ding, ei tegel hi i omkhop ciang i gen ding bek pen i tate tung khawng, ahih kei leh i tate muhna khawngah va kitawng lehang, i tate muhna khawngah va gen lehang, tua pen, tua in ah kiamna lam kimanawh. Idea. Tua ciang tua sang a suk zaw lai-ah i vengte, i lawm le i gualte, a diakdiak le ei hong langpangte kiangah tua ei kitotna thu, i kilem lohna thu hong gen sawn lecin ah, tua i thanemna thu, na thanemna, na zi thanemna, na zi a ne chet, na pasal i a ne chet ci ni. Mihing pen a kim kuamah kiom lo ci maw. Tua ciangah Jesu lo buang ci ni. Ina na zi, na lawmpa hi a thanemna, na lawmnu i thanemna pen na tate tungah va koko ina va gengen lecin, na tate na zi zong pakta tuan lo di, nang zong hong zahtak tuan lo di ve. Na nih vong zahtak lo tuan tuak ding. Khat. Tua ciang tua sang a suk zaw lai-ah no i nupa hi na a ne chet pen midangte kiang va ko, va pho laklak lecin maw. Ina ai kei le a diakdiak a nang hong mudah, nang hong lehpante kiang va gen lecin suk zaw lai ve. Na galte pen lennet a piak tawh kibang nai ve. Ahi a. Ina na galte pen nang oh hiai takah thau tawh hong kap o cia lennet a va piak tawh kibang nai ve. A yang a tua sang a poi zaw lai-ah pen bang om hiam cih leh, a poi zaw lai-ah bang om hiam cih leh, tua na gen thu khat, na galte kiangah na gen thu khat, na galte zak dingah na gen thu khat pen a thuman lo hi leh tua pen poi zaw lai. Zuau thu hi leh maw. A thuman hi leh phadawm zaw lo lai cio. Kipuah thei lai. A pen zuau thu na hi leh pen tua pen man lian. Tua pen suksia zaw lai. Tua pen kuamah ina tua a gente pen ci ni maw. Tua dana zuau khat pen kigen ina tua pen kigen sawnsawn, kigen sawnsawn, nang na gensak o, tua na gensak o cia midang kiang kigensak sawnsawn. Tuate pawl pen kuamah ina kizahtak lo. Mipi in ci ni maw, mipi pen kipil ta, siang gen le mipi pen kipil ta. Tua cia ei lei zong kidefense luat ding zong hi khol kei a ci mai ka a tawpna maw. Mipi pen kipil lo ta. Kua te kua hiam ci pen kite le, tua pen kua letchet hiam, pen kua ci hiam, kua gensak hiam ci kua kithei lo e mipi in. Tua i ciang tua tungtawn a mipi ina bang cia mipi pen tei ta hi a i pil ta. In tua hi ina tua tawh kisai ka phawk khat hong gen leng, tua tawh kisai kong respond na a tawpna pen Kawlte pauna khat ka phawk khat om e ve. Mashida thet bang cia le, matida thet. Mashida thet, matida thet. Tua ciang ina matida thet bang cia le, matida thet, mati cina khet i. Te maw. Ok, gen kini. Mashida thet, matida khet maw. Tua ciang matida thet, mati cina khet. Tua ciang mati cina thet bang cia le, ti cin yaung saung tu ka po ye khet i. I lai ve maw. Ina i theih loh sang ina i theih nop loh pen poi zaw lai a. I theih loh pen thu khat lai maw. I theih loh takpi pen. Yang i theih loh, i theih loh sang ina i theih nop loh pen suksia zaw lai. Mashida thet, i neih loh sang ina i theih loh thupi, suk zaw lai maw. Mashida thet, matida khet, matida thet, mati cina khet, mati cina thet, ti cin yaung saung tu ka po ye khet i, i lai ve. Ina a thei lo zong pen suksia zaw lai. A thei nuam lo zong suksia zaw lai. Tua kana a suksia zaw lai pen a thei kineih suksia zaw lai ci e maw. In thu le la khat pen bel en phuak tawm i cih pen tua e, a thei kineih e. Aya, ina a thei hi lo ina yang pen phuak tawm ina mi khat ina a gen tawm pen a phuak tawm thei mah tua pen a thei dan a kingaihsun ina tua a thei kineih. Tua ina eimah ong leh ni khat ni ciang leh ong zial kik ding e, ong leh nek kik ding e. Tua pen minam itna zong hi ngei lo, gam itna zong hi ngei lo. Ina a kilang luan a gen leng, kilang luan a naupang vai zuan kha an cina a tua dan nang gen nuam e, lungdam e. Om nawn dia Pu Hau Mung? Aw, om nawn kei, lungdam e Sia Sian Pu. Ok. Lungdam e, zaknop mahmah e tuni a live ong en khempeuh tungah Topan thupha ong pia hen la, tuni Pasian thupha tawh ZRA Stand Command in zong thuhoih thumanpha ong gen tua kawm in ah, hiah ZPCC fundraising pa ong panpih mate sum ong khiate zong Pa Pau Sing dollar 100 maw, in ah Pa Lian Tuante Nashville panin zong dollar 50 ong thun maw. Tua ciang ah star ong piate hi ta leh 10, 20 cih bang maw, tua tampi tak ong pia totote tungah zong nakpi takin lungdam. Tua ciang ah share ong piaksakte zong nakpi takin lungdam. In ah i ticket-te zong na leisak un la, tuni a thugente hi ta leh thu ong kigente mailamah zong kizom toto ding ahih manin, i Zomi movement tuni in ah Zogam sungah Zomite haksatna i tuah laitak, i kim i pam panin ah ong kisimmawh laitak ahih manin, lungkia lo in ah thasan dih hi hang. I GoFundMe-te zong na hawh un la, Zingciang inah tu bang hutin kimu baih ding i hih manin i omna tek paninah Zomi Zogam ading thasan ding. Zingciang zong galkapte, ZRA San Command te zong a lem le, zingciang inah zong thumanpha tampi hong gen beh ding ahih manin tuni inah hih lai mun pana hong ente khempeuh Topan thupha hong pia henla, ni nga ni, Sani, Nipi ni pen Pasian in hun hunpha hong piak le i 1 million project pen i zawhna ding ahih manin, zawh bawl nuam i hih manin, tuni a hong khiate khempeuh Topan thupha hong pia hen uh. Pa Suan Tawng, hitaleh Pa Steven Mung, hitaleh Pa Henry, Pa Tuang, hitaleh minat lo khat mah tawh 500, dollar 500, dollar 1000, 1000, 1000. Topan a zah tampin hong thuk henla, note panpihna tawh i Zogam mailamah i lametna le i lungtupnate tangtung semsem ding hi cih Topan thupha hong pia hen uh. Tuni hong en khempeuh lungdam, Topan thupha hong pia henla, nisuahna lam zingpha sunpha hi henla, nitumna lam zanpha nitakpha ci ni inah, tuni a thu hong gen i siate ahi zongin dotna tuamtuam ahi zongin ah, Topan ah mailamah hi san a kicing zaw inah hun hunpha i ngah semsem nading, i zopzawh semsem nadingin Topan thupha hong pia hen uh. Inah tuni hih zah ci ni inah i omna ciatah Topan thupha hong pia henla, hun khempeuh hong khaksak dingin i siapa Sia Sian Pui inah aman ama lam panin ah maw tawh a lem le thungetna hun khakna hong neihsak leh cih khatvei a cial hi kik hang ei le. Ai ve le. Lungdam ei le. Inah khat kong gen nop lai-ah bang hiam cih leh, hih bang inah minam a ding inah i sep i bawl ciang inah hong kigen sia khawng ahi zong maw, inah hong kiko khawng zong om kha ding hi. Inah makaite, inah ahi zong inah hih banga hong kigen siat a hong kiko ciang inah i minam a ding, i mapanna ding pen response nam nih om inah, pawlkhatte inah tua bangin hong kigen sia i ciang ci inah thanem san inah ken gen nawn kei ning ei, ken pen tawpsan ning ei, ai kei hong kidawm ning ei ci inah a nungkik pawlkhat om. Ahi zong a pawlkhat leuleu pen tua bangin ah hong kigen ahih ciangin ah nek loh buan lawh veve ci inah, gam le nam a ding inah thuk lut tektek inah a kip tektek om maw. In tua hi inah, a tamzaw pen tu ciangciang pen Zomi sungah gam le nam a ding inah na mapanna, na piakkhiatna, na sepna hang inah hong kigensiatna, bawlsiatna, hong kinawlkhinna na ngah phial leh zong tuate hang inah i gam le nam a ding na veina pen kip tektek zaw a maw tawh, khauh tektek zaw a, na dinmun manah kip tektek hi cih tua pen bilat mi a kisun behbeh tawh hong kibang maw. In tua ahih manin ah angtan huai zaw hi, lungkia kei ni ci inah thang pia nuam ing leh thungetna tawh khupna nei ni maw le. Vanglian a hehpihna tawh kidim kong biak Topa, nangmah tawh lungdam thu kong ko uh hi. Topa, nangmah tuni inah hun phate nong piak man ka lung uh dam a, leitung bup a om Zomite tawh holim khopnate vai khat nuamtak gualzawhna nong piak man ka lung uh dam hi. Topa, nangmah inah mimal kim ciat ka mabante uh thupha hong pia inla, hong ompih inla, bek tham loin Topa, a diak inah tu laitak inah gam nihna a om ahi Topa, gam thumna hong pai ding Topa, a ready sate, hong pai kuan dingte Topa, vai a van khin sate Topa, nangmah inah mimal kim ciat hong hehnem ta in. Dahna ahi zong Topa, nangmah inah lawhsapna tampi zong om kha ding hi. Mimal kim ciat Topa, nangmah thupha hong pia in. Ka lametna uh nangmah na hi Topa. Tua ahih manin nangmah inah tha hong pia inla Topa, lampi thak a hoihzaw hong honsak ta in. Nangmah lampi na hih manin kote a dingin a hoihzaw inah kalsuanna hoih, lampi hoih manzaw hong lak ding na hih man ka lung uh dam hi. Nangmah ompihnate a thakin a ngahsak ta in. Bek tham loin Topa, nangmah gam le nam a ding a kipiakhia Zogam galkapte thupha ka pia uh hi. A makaite khempeuh ahi zongin ah Topa, nangmah inah mimal kim ciat Topa, nangmah Kha Siangtho inah Topa lam hong lak ta inla, o Topa, nangmah vantung mite inah a sun le zan inah hong kem hong cin a giahphual hong satsak ta inla, nangma khalum kha-ang nuai-ah Topa, nangmah inah amaute kepbitna hong ngahsak ta in. Nangma khutkuak muanhuai sungah Topa, nangmah kepbitna hong ngahsak ta in. Mimal kim ciat a makai a lian pen pan a neu pen dong thupha ka pia uh hi. Tua bek tham loin Topa, amau a dingin mapang ahi fundraise a bawlsak kipawlna tuamtuamte, mimal tuamtuam, makai tuamtuamte a kipan Topa, o mapanna ciat ah Topa, ko omna ciat, ko hih theihna ciat pan ah mapannate ah thupha hong pia inla Topa, media lam pan ahi zongin ah Topa, min le mel a kidawk thei lo ahi hangin ah Topa, a kipiakhia, a piakhia le a semkhia na mimal khempeuh zong Topa, nangmah thupha hong piaksak inla, a zah tampi inah hong thukkiksak ta in. Zomite ka omna vuah, gam thumna ahi zong, gam nihna a om ahi zong, ka gam uh ahi zong Topa, Nangmah in ah thupha hong pia inla hong kem hong cingten inla Topa nangma zia le tong tawh kituan kalsuanpih inla nangma lamlahna nangma ompihna ngahsak den ta in. Nangma tungah lungdam thu ko in ah Jesu min suangin ah nangma tungah lungdam thu kong ko a, ka hun ka vai ka maban om lai khempeuh nangma khut siangtho Jesu min tawh kong ki-ap kik uh hi Topa Pasian aw. Amen. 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 Lungdam ei le, lungdam ei. Zomite khempeuh Topan thupha hong pia hen aw. Zingciang in ah mithak hong lut ding ahih manin ah zingciang in ah tu bang hutin kimu kik ni ei le. Topan thupha, zan pha, sun pha, zing pha, Topa thupha.